Ndaba ka bini bina kata kati ko nakalo na nakasa nakabati ko nakalo na ngauna ni kuwa kina nondambula. Au toroti ko na leso ni na matakanta indai. Nimber ni ndawa wati ko usipti nimber lang atan na ser ni baka bini binaka. The name Judah means praise. Nakalo hindi taki Judah menandua na ni rongo na yavango na Judah. God chose Judah for his special blessings. In dona special blessing etiko na ngau na opaka bine binaka kina. Tunanggali sa mati robot ni kuwa na baka bine binaka kina bakadamo siya na praising and worship. And what is praise? And what is praise? Praise is celebrating God as our heart's true home. Na loma nimba ni bawa ni vinaka ko celebrate ka tiko na kolonyo kwendina na nomu tiko. Tuna tiko bango kana na same o ikemoni na nemami tiko and a bit tambata mata kenanga. You are our dwelling place in all generations. Koya ni osabaka vinaka mo kila o sangati ko mo hiado kina nomu tiko. Na bono tiko kina na klo me tiko talanga kino iko. Na bono ano ke wakila nandraki ala ko mayena taurotiko nambula ni nanda sacrifice. Tu na tiko tebita vir na same na mateni venga no si rosangulu kadi rosangulu. Then David said to the whole assembly, praise the Lord your God. So they all praised the Lord, the God of their fathers. They bowed low and fell prostrate before the Lord and the king. Radubu wana kalo. Ena nonra sabaka vini vina kata. Tuna tiko na samen don rokono dua. Praise the Lord, give thanks to the Lord, for he is good, his love endures forever. Senga ni tabarao na nono loloma. Ya naka praise tiki na kalo. Na samen don rotin katolun dua. Praise the Lord. Praise, O servant of the Lord. Praise the name of the Lord. In the read to Gambulani Tevita, and the Samin Don Rotin Kavitum Dua, praise the Lord, all your nations, extol him, all you peoples. Nambulani Tevita Nangai Taronga, a vitutiko na matangali praising. Ukilano Nangale Torna, Lesuningoka, Veirana, worship team. Balatana kabiniko sing tutur lesson gorani uturti kono loma ni be mama ni ambaki na kaula mndanga ubina kata mo bakila ni sanga nindo na tiki ni lotu na praising indo sarga na tiki ni benga ravi watake na klu sing no langa mai mo mai baka vini vinaka balatana lotu all nations yo lotu pentiko sanga na baka vini vinaka indo na tiki ni no mumbula ni ngaravi klu. Yana kain do tani kino tibita ena loma nimbai ni nona bola na same levo na same bola o tibita kan do tani kino nona na baka bini bina kata kana kalo saruta mengingi na be ngingi na laione baka ngingi koliavi bola to koya en dua na tamata do praise ta kana kalo go katiko no praise ta katiko na turanga and on a special blessing every lista na kalo. Na kanira rawa meu tukuna nikua na lotu wa Kristo e burabura sa vakaba me vakanga indua na program. Saka ndio vakaba me vaka e bina kata na kalo. Balata ni sala kona praising sianga ni yalani. Yana lako tinga me dhavana nga una ilutu kina na isera unikalo. O raungo rau zaka bata the praising and worship. Sanga ni lako tunga tapabini binaka wana kalo. Ya unanga na level ni baka binangur. Level da wakila ni o satu kina. Na level ni baka binaka ni o bakila. Ni o sayado na loma ni ba ni presence ni kalo. Una sanga itiki wakin. Auna kay tora ni bikenda and a singer level na hinday. Nangauna o praise taka kina na kalo. When are we to praise God? Nangauna daw. God
God is worthy of our praise all days, every day, no matter what kind of day it is. Matanggalin raki bakataba. Nabingaw na kede, praise is to be an everyday part of your life. No matter what is happening, what kind of battles you're going through, praise is part of your daily life. Muntaw baka binibinaka tanganakalo. Sa kaning ko yata nga man singa tamo ga mo baka binibinaka. Ikaw mo binibinaka tiko na bising at tulo ko. Iwana kalo. Ngano ko sa pakarorota ko lumalang nakakede na technology ala ko mingo ka. Sara niyo tungay bala sa tungo ka na music box. At tuno mo telefoni. So on tangay ka sa katalon nga rebon to na worship team. Sa pa kami binibina kang tuntungoy ko laman ng room, laman ng mubali. Sala ko may nakakiling ko kay baka tara na kalaw, may bukay ko. So lang nga may ruang nga na sir ni worship. O tiyo baka mbuno-mbuno nga kina. Sengan niyo may garawan na kalaw, may baka mbuno-mbuno nga. Stungan laman yung bay ni Vivian Buno. Sa ko siya na praise. Yan tabata tambo. O dola may nanamwiri. Idola-dola. O dola liso. Tuna taura na kami ni kuwa, qualified to be in God's presence. Mo ranyo qualified. Mo lako na na presence na klo. O na lako may na loma nimbay ni praising. Sana ngay lako na loma nimbay ni worship. Sincerity is no substitute for purity. God comes to those who meet the condition. Ninda raida ninda do kilani ninda lakto na bawina kilani do sa meet ta kana condition. Ti usara nga mo raida ni san ron no in matana sa tuwa malu ni sa tuna na isera na kilo. Kila me da rumbi tu na songo na bi marotaki o tiang kai turi bosuri ni president. Kila kaya tu bodo kita no songo ya rantambira. Pala sa tu kian president. Ona bakela tanga na lo manimbay no mo praising ni sati ko na kilo. Iko lako mai tunoko ya nindo na durmai do durya nindo na kunikakan. Na malbala na kake do ngandreba gosarang at the place of harvest. Lo manimbay ko. Singa ni ola ko tunga mo may lotu len lotu sa koya ni ola garaba na kilo. God comes to those who meet his conditions. Sa kanila ko mo ko ang balatan niyo pinakati ko ay metiko. Mo sama sa katurang ko pinakata mo nitiko. Leban nga unan tanto rongo tatu sa namasuya. Obi ang bulian ng mubosa. Me mataw i lomalangi. Kinay tigo tambo ni kalo. O ni sambula o ni satiko. Iyo ko embula itiko iko yali o mati. Ona numati ko na ito sa matuwa po sa melako may kinanakalo. No. He will meet the condition. God is a God of condition. Kaya niyo praise tagi ko na ngaw ni sala e pakalangi-langi kinoko. Au kati ko bigyan mo nini uray dati ko na ni study takati ko na Bible code. Uray dati ko na kasada kabati ko na tebor na buru-buru ni ko. Sa tungno tibiran din na matingo na tekmay. Kidney failure, bata kena musinulu. Sana tek tiko na ngongo. Sana sindo na kena oni mati na loma ni pale ni mbula na irramanda nga na buni wai na tarir na matingok. Kena wai ni mate nga. Baba ka bidi bina kata na kalo. Na baba bidi bina kata na kalo. Yana la betiko. Ni sa ayo kila. Au se la Common Assemblies of God na 1978. Nga ne asien do tinga na lotu pentiko e viti. Na sandona kana libu ni kena dhati na ngulotungo. Na talano la garava tikon to nang kapo boka. Ni talano sala. Na moku la ko nga ena bibu no keveni mission. Iyo na vaka vini vinaka sanga induota ninga. Wata na non rayalo wata. Au tiko kembo istigo mana sorry. Ya
sa adana tiga gokoro tu na Central Christian Center CCC. Ana ngone asa adana Jordan Assembly. Jordan Assembly. Bala dona bala kaule dona reo hotel atuiki a hotel adana reo hotel. Ngai Bulian Assemblies of God. Matakan itu kono matini reo sama itu di sar Jordan Assembly. Kilani santa uzaka na baka vini vinaka. Na bale kau makaungo. Na bale kau iliu. Rani ro tutu matatunga na lebu ni katumba lebu batana lebu talangan ni katumba lebu. Karena balabu kena ramba. Dona turanga ni nanggir-gir lali. Ada no penin tau. Sembula tinggal kau na turanga. Kalian sah bagi dia sungguh badal. Santa ulakon na baka vini vinaka. Suan na bale kau buita merengo. Saya lanti rana turango ka lanti talen katumbele ko na katumbele malam gai pa bidi bina kata katuna kalu. Kusa turiti saro te bimbulu malam ti ko na turango. Ento na tamata to pa bidi bina kata kana kalu. Ya saya likave makan dua nanga anrakia. Ni baka bidi bina kata kina kalu sa breakthrough nga. Na taka di kalu. Roni talo no taka wiki mani levo ni talo no. Roni talo tala ru di muri mai pono levo. Klanan reketi riva. Na hudi wei tito mundondo e viti. Na rosa vemri mai sinto na kai rola ko kineitai. Ga indonga na kuro. Ronga i fonto na kuro ro le rua. Ro fonto na loma nindo na kuro ronga i walitai. Kuro lai. Malatanga ni tiko na loma nimba ini praising. Na kalau control taka na kuro ya me baka na wanga. Rani ado kineitai. Levo na kali levo e ado. Na moku e normal. E ana ngandrevi tunga na kalo. Dua talang na kala ure na ngaunea. Ni dua sas papite sorawa. Seka talinga i backslide. Sa lako saratunga hawa na kalo. So na ngauna. Ni lako tunga na baka vini-vinaka. Sa lutu na iserau ni kalo. So na sika tamu seka sarangane bunau. Ni sarat na dabu irana tamata. Kima loko lang may na lotu niya kami. Sarat na dabu tunga. Ura na dabu tunga singaliw. Na kaukawa ni kalo. Ngay siya nito ay kau itakin tuwa. Na dancing in the spirit. Ya sira. Libo ni dami kau. Tubanggo ka. Ngaw na sa lako kina may sa control na yalo tamu. O na rida. Rona din na sa dami matamu ko na control taka na yalo tamu. Nio sa dani suha begitu ya, senga nio dongka tendua, senga talangan nio dongka tendua nindam nami. Sa control tegi gutungan el tam. Donga na kare revinaka, nita reva ni satos tu na loma ni valea. Ana velio taki di kalo. Rodile suma na ngau na ya. Kia bakanga entang karaba baka binaka na kalo. Anta sarungo tati ko na singaliw. Tuna tiko bango ko apukoki. Kesa senga ni sena lolo, senga ni buona vaini. Senga ni tung na kakana na were. Dari kita ki coba mandanga. Ena kautikenda. Ena nonda vetikina there. Na loma nimba ini praising. The principles of praising. Na kalau God responds to people who have a deep hunger for Him. Kila mo sa lolo toka na loma ni vida na siya. Mengayo kanian to na kakan na vantu on dubiku. Ya sa kakan na binakasaranga. Bola tino sabia kanan di na saratunga. Me patalanga na nung bia. Tura bangko ko chiso na bunua. Sa kalonga to sabia kania kabia ngunuba na ibala-bala tontono. Nirna baka mamautaki. Kalong to sotawa na bia kana bakayalo. Entala ko maikir. No sabia kana tu bakayalo. Ya osa nakala pakpini binaka na thapanga osa takaba buana kalu balato ngandreba tiko indonaka mai buana kalu. Passionate worshippers love to be with God and He loves to be with them. The passionate worshippers. Yo etiko the power of praise and worship. Tu tak mati kaya manda marodon anda pakpini binaka buana kalu. O kati ko meron kayo na buli worship team. Balata sana sing do na bili utaki. Sana lead nga ko na lead singer. Ko na kilawin na ko di senta ko ni sala ko tu na baka binaka.
vision taka ni sati ko nakalo. Me sa vision taka me worship. Sa ni ketu ni talewa. Ko ana ken mal irna worship leaders. Ndo na tamata to wolle ka buana kalo. Sanga ni worship leader na tamata rongo binaka na tomona. Na worship leader binaka na tamata baka tito mutaka na nona biwa kani watake na kalo. Oh. Ni grita mendengar ruangan na wani api. O tevi tena matai saula. Endro seranga. Na ya lo bela bela. Trumi saula tru. Bala tanadava. Kwento na tamata to worship taka na kalo. Na rongo ni nana wani ni api. Endro kina na ya lo bela bela. Bala tena tamata. Ya. Kau nono mutingi na merabuli na worship team. Ira mera control tak na worship. Bata ko na ngaw ng tono. Sabi na katakin na nakalaw na. This is the time of harvest. Kung harvest tak na kay warot tak na turang. Na the purpose of praise is to get God into your environment. That's why you praising Him. Kau ti koma na nomo environment. Sa bolo-bolo mau siya ni karipa na tuy ko. Rabu-rabu man na vye mata ni tu. Kay bolo-bolo mo ko via sakay na tuichiuta sakaya. Iko na nung manyo na bakong bulay ko na nung kalaw nung balik nung burik na bur kalaw nung kalaw. Na kau takaba na via mati ni tu kelengo. Ono takaba talaga via ko tuichiuta. Kay vivi baka na loma ni vale ni soro. E sakaya na ivole ha. Kay lalapeta wana kalaw. Saka ni wilika. Laveta nga. Donan ra walo sa kabul kalima na undul. Mati balu ni seni keriba. Gai raya ni bango seni keriba rasan tabu ke dira rambati tutuk. Duangan sekondi balana dama. Kau tamai na kalau ni work ni praise tangi koe. Bring God to your environment. Rakinin rabu kami koe. Raina na kasaya no tinggo turanga. Tapi mate kami ni kilar kale ketiko. Kau tukoy mana no environment. That's why you praising God. Okay, when God comes, things change. And may sound and raki. Mingaw ng tumbasi ka kina. May bakado bisin kariba. Yo, within a come in the kila. In the rede tiko na ipolo tambu. Nangaw na drumiki na nabale ni soro. Na kain do the kaba na kalo. Nindo lako na praising. Itiko the power of praising. Tanto baka binibinaga na kalau. Sing ni orang ada itu kena tala, tama binibinaga. Naga binibinaga. Sing ni orang lakomai. Nama kamu mai baka binibinaga na kalau. Sakai tiko na mateni sa mela na lakoyan itin kalima tingan dua. Di talaman na kalau na toto bati kay kemoni oni daw to kay ni oni baka binibinaga taki. Baka huku kana sabswa. Ani sa takal mana tiko. Nena otinga na to praise ko amin to dami sumbo. To mandan orto mekena production team merto mekata kana worship ni subere torbikan na lesoni ni worship tabak binibina katak mandan nakalo leway ko nga summon soul so kamata na turu maka tanga man nakalo gino environment ako na sir worship team. Marau, marau, marau me da mai marau.
is initiated by us. It's initiated by you. Initiated by you. You go initiate taka. Now ngoni salo praise taka kita nakalo. Worship is God's response. Neo sa initiate taka na wala ni no mo baka pinipina ka buwan nakalo. Kung ngay respond ba na worship. Waya ne sa tigi bunga mo kaway taka nakalo. Kung kaway taka talendua. Sa lako tunga na ba pinipina ka nakalo sa response may. May patakabiko to be a worshipers. Tuna Jisuwa na marama ni Samaria. Se bangkang karatiku ngana tamanda. Bangkara ko bangkor salutua. Praise is something we do. Worship is something God releases. Ika na siya no tunga bangko sabi worship ta kana kalo. Bangko nda worship ta kamanda. No. Ika no mitabi ngana praising. Kung kay respond mai and a spirit of worship. Mesa wakatakila biko ni sa tiko kwa na nom environment. Mesa control tako kwa ya na drakita udoko o lako duru matiko. O wakila kila rua na ivalu o voluta dua na stage 4 na cancer ni Randini. Cancer stage 4. Satu na bundu ay rua na madhawa sana mati. Satu rumah kadena ngomong na cancer. Sesetan itu karena di takarawa. Gay lako bata ni sabakila turun di na mosi. Itu lebih kaya. Taruba kami di pinang katang nakalo. Tarulolo mentaruba kami di pinang katang nakalo. Naruan na madhawa ya gay yalikin na bukasuri na cancer. That's way back in 1986. Sa tulsa hulu wada tatali na mbaking hoka. Na stage 4 ya, yan lipo kadua. And Allah manimba yung ani praising. Yawa paralasi. Confirm ta kay hona na buni wa specialist. Yung sana, paralasi mo ya dobo no mati. Sa puta na suitu ninda kongo. Ngay praise ta ka na klo. Bulia tala kanto na suitu mo. Kalima ni singa ni pulo mati ronon tol rosang bulu. Ratong kay lakan na bitinan mertuli kebete o baisili. Au sanduri tu nasa ni longa. Ketika kawal ni singa lockdown of it in a pandemic. Karosang bulu singa tampu sati bubuna na television. Mau tukunay bura-bura. Isa berni beisa na kalau. God will never change and never fail. Na bisa utakawala nga. Nandrakin ina mo pakawinawinakatay ko. Sangan ni bisa utaka. Nanong mulanga sangan indrendre wana kalo. Koya, he is a problem solver. Praise is our building a house for God. Worship is God moving in. Try dono vale me through my lama nakalo. Koya ni asa praise tigo kilati ko utarati ko dono vale me na through my lama nakalo. Sangan ni olande tuk mamangwa ka. Siapa? Asyik tu nalandi. Worship cannot be generated by us. It is completely dependent on God. We may seek to enter worship through praise, but it is up to God whether He will respond to our praising or not. Hallelujah. Aula ka nga na sokin na rabasake may batu kola na irna taga kiasar rabuan ngone sa sengen buli sama ni kabir na tal kasi nisul kete ba nisul mai pi was kete sama ni baru taka na program itabua o tu no tal itabua baru taka na lutu mai batu kola asa ko tu ngonton ela berlewasia ale tu no tal antana mai warra king kasile bukan ko tu ngonton ela ni mai wasia antana lutu ilio nanga una salah ko tukin na baka binibinaka. Hira salah ko mena na makin hilabo tu ni hilabo ko kasi biro ro kena lenga itu bikin muni. Ni baka binibinaka tanah kalau. Ang kay reden itu lako main to na pita mani. Rto main duri saranga ilio. Kambastu na binibone randini. Ngai pets te kitu na itu lalinga. Already bango already tu na dibitangane. Ni saya litu na tangani nona isul batanga. Sanga kede tu na ibabar tu ya nga may ilio ya.
Lave ne lengan tong kai bangko na maramea. Turanga. Ebinaka. Oce rua na vula ole vivalo tu taki Oklandi. Roto na vita mani watangang o sare de roto sa sut mai. Stripis tu mau tangane. Rona viti na non roi sulu ke ni baba. Iliuya. Lave ta lengan roto turanga ebinaka. Na vina baka binaka sianga ni ngau na ngai o binaka tukina. Kame baka binaka take na ngau na nindrendre. Kwa sarui bimbikina. Tukuna tisu wana marama ni Samaria. Ni sa bangrao tamanda. Bangro resalo tu. Matai. That God is spirit. You must know that God is spirit. Ako tiko matikikan. Iko sinreva ko reviko. Ko ento na tu manapasya na namaki. Iko bakatikin na tu yan. God is spirit and those who worship him. It's not an option. It's a must. Must worship him in spirit and in truth. Na kanti nangoka. We cannot worship God unless we have first praised him. This praise must be genuine. Ngai lutu mai. Dolo man my band. Waro me utor ni ko na lesson in worship. Ningau na the worship takakin anaklo. The purpose of praise is to get God into our environment. Sarama magana worship. Ni nomu ni bekale
Dona vossa bimbia da buto chisu wana marama ni Samaria. Balata tukuna tigo bango ka. Na marama kima misankaraba tigo na kalo. Kima misankarabi ko na uli ni punungo kangkara Jerusalemi. It's a fake worship. Balata mo sarabinga. Di kabango ko chisu tina ni salotu. Sebangang garangana temanda. Bangrau ko me bango ka oira era salotua. Totoka na yatu bo se dabuto chisu wara marama ni Samariango kena Johnny waseva na tikina rosangul katulu. Katubango na kena rongo kena rosangul kaba, but the hour is coming. And now is when the true worshippers will worship the Father in spirit and truth. For the Father is seeking such a worship. Worship him. God is spirit. And those who worship him must worship in spirit and in truth. Don't have to worship in spirit and in truth. God is not limited by space. Sakanya lani kwa na bonua. Ono da boti ki na kalura ni sotabiko. Ni otamata de worship ta kana kalo. Au bakasama takatigo na ngau na fil was atakataka wasitini kono. Na ngau na rau satu na getoso ni kina. Rau praise ta kina na kalo Paula ke selasa. Na ninta bakatronga na bosengo na presence. Tuguna bago na kalau Moses nila ko sana tala na English melawati kimuni na pamati reketa na meva ni na lewasia na gele ala taki vitamamuni kabango na kalo ka Moses wana kalo keo ni senga nila ko batiki kimami kakuni baga tarami kimami biuta na bonongo. If your presence does not go with us, tuguna bago na kalo, my presence will go with you and I will give you rest. And a lot money by ni praising. Dongo ilutuiki na presence ni klo. Na presence ni klo, kama kausa kao titiko, nio praise takatiko na klo, nio praise taka na klo. Praise is initiated by you. Worship is God's response. Praise is something we do. Worship is something God releases. Praise is our building a house for God. Worship is God moving in. Salah ko may loma na kalo. So nangaw na tuko na tingban ko na ibola tamo na Matthew was yatirikali mawalu kineviwa. These people honor me with their lips, but their hearts are far from me. They worship me in vain. Hirango kay rasa baka rogo teki wala tungana tebening sunra iya nalonra. Saya watani may biyao. Rasa garavyo tukina and a rarao and a mosi. They worship me in vain. Kaya niya sala ko may kila usakaw tin na matakani ko. Nalako batigi na kalo na iloko ni tamatayandua. Kunilang kita mission sa tigo mission 1978. Alako abokin ng ngaw na yasi koko kina na tanra. Kay toko na tuna age na tanra. Doang tanra na kalau sabarit takabiao, eu meu salai tarana isungku lu tumekia. Asing talin tor kata kaya, ko sali tal kasihnya. Sona terbu metanra sona ngoneleo. Utanra tigo nisa. Kau tigo menangoneleo ndona sin kau guys sulebiao. Akili sana ngasan non ngoneleo kok. Ira keda na nugilala ira tanra. Eu ngai mai rede tigo nangonongoni lasu. Balta na non harvest. Eu malatin ulah ko main tona vale sengani rawaka. Vale rawun rubua. Au sakila na kelunga sana nunggu bula kena nunggu mata bobal. Au sengat tali ningko ibia loma rua taka nunggu garaba na kelo. Au sengani ibia lasu taka nunggu tanra. Au sanggaraba ngana kelo. Mehdo menggo ko bantin taka. Ekandi na nangarabi kelo.
handina. La beta la kesarangana nungumbula to be the head, not the tail. If you do not go to Luvengo, yao na nungu au specialist o yao, and a very cambedi. No lagomento no matabu valembedi, ready sobu ndamdrabua, gore na buno undu atani kino yao, na kanga madakava, praise the yao. Kautiao yani no environment. Gai la vete o daga mai na klo. Oh, santor kanu ko baka bini bina kata kana turang. Kita ndo vital nota ka matabu vale, na kai la ka na klo. Santo kana bia sai burubura. Ke ka do burubura ni lasu na kalongo. Au sana singra ni bisa. Batu sapa ka dina taka ni kalong dina. Ado batu ko maingoka. O baka dina taka ni kalong dina. Ningau na enta baka bini bina praise taka tiki na kalo. Ngai lutu mai na nona isera or the presence. Na sapa kila. Na ndraki enta ulako misa tiki mo worship taka na kalo. Na tuna tiki bango ko Jisu, praise me, seek me with all your heart. Tuna tiki na sametin wasabul ka rua. Mabaka sa tangi na wain rondo na mekila. Tiki na ento kina rua. Sabakakina na ilongo. Esa dia pants for streams of water. So my soul pants for you, O God. My soul thirsts for God, for the living God. When can I go and meet with God? Ngau na dawa. You want to praise taka na kalo. Ningau no baka sagaraki na kalo. Meo praise taki koya. Gai mbasika na nona iserau. Indao mbasika na iserau. Worship the climax of praise. Nisanta ulako na praising. The climax of praise is worship. Worship is what praise is all about. Lako tiko na babi ni vinaka. Mengai mbasika na worship. Nangaone asa tiko na kalo. Iyo. Ndana reida na kaendo yado. Nisa tiko na presence ni kalo. Kwa kwa handa undotan ki sa so tabi ke nga na tamata. Ano tabi ke nga na tamata. Dona marama wotong ai ruana percent na na kidney. Dona vi ko bunu hai 2%. Sana mati. Atau no baka bini bina kata na kalu, baka bini bina kata na kalu. Kila ko rubi masula ke na singa bugululu. Lotu lewu la lo toka mo le bulu tendo na turanga. Ngai la ting mani oti na bimbulu ya mai tabu ko musa tabu ke na maramango he wangire na noa ni sarua na percent na nongo kini ngo tu na manda ruba ni bina ta na klo au ngali check ta kita level nimbula ni ko santo na ro na percent tale tu na kini. Hey, our God is a creator. He is a miracle working God. Na kakevengo endo yado ni satigo koya. Ni satigo koya bulona serusa. Ni satigo koya rayo patemio. Ni satigo koya mundu na indabi nindra. Oyo praise taka na kalo meroni basigo koya. Sianga ni tukuni bigo. Oko satigo. Sianga. Haiku mabakila. Ni satigo koya. Yan ang nito basika kina na presence ni kalo. God's presence brings joy. Ano bakila ni sa taulu ba na idolo-dolo kaya tabi mate tiko sayali na baka sama ni tabi mate kaya baka lalati ko na tanga sayal at taray ko ito na reki the joy malata na joy ano buanga ni alotambo ni sa tiko na presence ni kalo. How lesson to lesson vitamani na marau itanya mandanga ilalati ko na tanga joy. When the Lord's presence is in the place where you are, it makes you feel so good that you want to hang around for a while. And it's ando don't make us worship takatu nakalo. Iko yung sinabi kaway tagir na linloto. Ay tani Allah miloto kuna Allah kono program. Me control taki ko nakalo. Saran rasa baka binibin ako ko sa ti kunduro worship taka nakalo. Sarlain dami siya worship takatu nakalo. Ano pinakata mo san rotu bukan to iki apa tiga nakalo sa tarikot ti ko na reki. Sabako ko the joy of the Lord is our strength. Joy is an army. Ko ana ron voluta ke na be matanggali.
Ningai lakoyan in the spirit of sickness, me lakoyan iloma, satu mai iloma na joy, ngai fiambura katani mai. The spirit of cancer, and the spirit of sickness, ndrabu. Ndrabu is the spirit of poverty. Sengan balatani sengan yo zakazaka, sengan balatani yo saulailai, senga. Ndrabu na spirit ni satani, the spirit of poverty. Doangar ni demuri na spirit. Doana kana libu ni tamata zakazaka vina katungo. Rabakuroi, iya lala tukan rotanga. Tamata ndrabu. Eu dono na matem tu saoti, tu na sarangabi on na dobir to na minsta. Eu taltala na ilabu somi tu kinango. Sa sarani mit takra na commitment tu kinango bula. Rida. Ndrabu sang kai lebu nga. Tu lebu na. Se tiko mai Amerika ka warro tiko mai New Zealand. Se tiko mai Australia, se vena bono England, ke ona numa ni o tiko ikeri mo na butine o senga. Na ndrabu watanga o volo tiko ni viti, ona lai volo tiko ikeri. Wala toko na spirit. Irani o tiko iviti, senga ni o dhaka na kalu na bless taka tiko no mumbula. Wasa so manda wana kalu. Ko e tiko batika ikenda. Na mataka indai. Solio ko endona joy. Tuna tiko te vita. Ndona same tini ka ono tiki na tini kandua. Ko na same to tok mala ta songo te vita. Na same ko na bakata taro na Israeli. Saru matanggal tama-tama kata bote vita. Sembari recruit sa pangigil Korea di. Na tama-tama ilai ngai basurakan ngusun be ngusun leon. Matanggal tama-tama kata boko. Ko ngai bolaki na same tini ka ono. Tuno ko e wana kalo. Kemeninga na nunggu turanga. Na nunggu binaka. Abunga mai we kemeni. My goodness is nothing apart from you. Gale tuko na ko na tikina chin kandua. You will show me the path of life. In your presence is fullness of joy. Ni ola ko tiko na baka binibina ko ngai. Kau tiko kina ngau ni sal the path of life. Merana vakila the presence of God. Ngai butelo mundo na reki. Regi amo mula lava ki no mrua no to mato sambula. Reda, ko warong tiko ni ko to mate tiko iko no mbula ngani ko. Ke lega tiko no mkini na ruana kini bo ni ko. Ka sa o mata mboko tiko ona rai. Loki ona tudake. Kanga mo vakama membasika na kalo. Kina do mbula. Ninga ne mbasika kina na kalo. And a sign and a lakuma the presence of God brings joy. Joy into our heart. God's presence is a source of joy. Sengan yo lautu ngabanggoka, baka otia anton ser ni badambo, otia sawo mure ser tu ser ni badambo, la bilinga tu yo bakla se valutu ngailoma. Tone valu le usiti ko iloma. Onto kila ni onto taka lotu na stadium, onto kila sarangani sona bawu vale rabi ralako mena matakani singa, rabi dun rubitu mai. Baka biyo chini. Ang ganito na kita. Lulu man tabi ko tiyo sam. Kung kayo buki resot ko tin. Buki talasan ko. Ya sao chino baka binibina. Sao chino worship. Sisa nga ni siya maraw na linga. Matanaw. Asa nga ni mbasi ka na presence ni Kalo. Kaya mbasi ka na ngaw na ya. Kaya buki ko tiyo sam. Kung saan hagtaki ko tilasan nga. Basa mbasi ka na riki. The joy. Joy is an army. Koron ni voluta. Tu na bango kana volta mo nga na sa may tarakin na nambay kay Jerusalem nemaya. Kabango ko irna tiga nemaya, kimaminga na botungo, kimam na malumulumawa mati. Ira kada na ko sa ko bombula. Iko la ko tunga may wat kay no muyasa nga bonto ko tumay. Sinto na mati walu kay kamo na mati walu. Tama na kanonda sa sambay. Rambenda na takawa. Nga tu na bango ko kay ungay kabir, and I told them that the hands of my God has been favorable to me. The Bible says they put their hands together for that good work. You know, the joy of the Lord is our strength. The rekita katinga na kalau na loma nimbay ni tarambay ngoka ko na gewa ko kwateken. Saka ni kamela komento na matay valu, sala komento na tangani construction level meron may taranambay na rekita nga na kalau ko na budi non takaw ko. Ay tango na kantina. Na project le level dabo binakatumay vale. Iko rekita ka mantanga na kalau. Ko tutuna apo ko kyan, kita ki choma mantanga.
And ang kay kotikan na ko ko na nang tabitikin na dedere. God's presence is the source of our joy. Sa katalinto na mundo na lako may kinan Reiki. If you want to have more joy in your life, spend more time in the presence of God. Elewa na ngaw na. Vita man na ngaw na. Untuk sulia serang amen nona nakalo. Vita man na ngaw na. Masuk mo warra katukin nakalo. Kita untuk kita sting menabo, kasi sting menabo randini. Ayaw tiyo na matay walo. Andong kay basin niyo na mo sabon to kina. Nakaunto ta kita untuk masu na ba. Kau sama masu itu matubo bali ni se durbo na korro. Untuk masu na ba kita sama to swat kina ba matu wal kerto se mo na bitinani. Usana masu ngayaw. Uti au sisili bagrao. Uti usang kay ban retirato na bitinani. Untuk masu batan ni bernam basin niyo no. Uti usang kulako. Gay doon na mata kaya, balabo ba kalilay na nung masu. Ronongan ni rosa kilati ko na luri untuk wonto kina. Kasi ang dalata ng basin yun, no? O nang doon na vene na lako may, o nang tuwon wonto kina. Doon muriya may ng basin yun. Kitong kay masu kaya sa umberati ko sa wala ka na hono. Kurumbo ini sa kailan mo ni tumba. Kitong masu kaya wala ni tungay tumba. Ta nampas si salah konggo. Baka kurtigi walile na kaila. Mata mo no punto kina, mo rin to no makanata kay suba. O ti atu mo ko. Na venta lang asapa singo. Ito vata barang apa binan itu masu. Ngutira to na betinani sa ndreken no beg au tombale daki may ngani sala. Na bono kita ti may kina ka wakas berli suminabu amane tuntuni. May nabua. Mula ka ni taon ko nambasin ni ona. Sa breakdown tu ikya. Tu ikya kan mekanik rata usanga sing serangan ni abal ronam basingo. Nangau fonda ni kinalo man basi. Ya abal ronam basi. You know, joy is an army. Koran ni voluta na ivaluta vanga. Fonda ngau san dambe nam basi usap pa pinipina katakan kalo. Kaya mo ni control takatalangan na intini. Rato siya ni kunero na mechanic na tawelenga. Binakato na hindi ni siya nga ni awal raw. Napats ni hindi niya. Rasiya ni raider raw ko ibabu na nalenga. Nangaw na nga butukin na nabangguan. Kama ni basi. Sangkay basi ka may napat ni hindi niya. Renutal nota ka na milyon na itala noa. Balat sa basa ulukan diyo nambaki. Nanong ko watati ko kay Jisu. Sa milyon na itala noa usa kila. Membalata na kalaundi nanggo. Ento dua tani na presence na kalunggo. Tukuna tevita, He will show me the path of life. In your presence is fullness of joy. Niolako na reki na kalu, the presence of God gives rest. Rautintu ibalelea, the joy and the rest. Rest is also a gift of God's presence. Tukuna ko na lako yani wasitin tolu sa mulu katolu. Exodus chapter 33 verse 14. My presence shall go with you and I will give you rest. Ronda lang wata tiko ko. Ana lang wata tiko na nung kisera o nung kisulit tiko ko nung bagati. Na bagati ang isa ni kame krei. Lakangan na kanalo mo nimbay. Lembra dongir me taltala. Mosule kyo man me lava. Saro na singo senga ni modera chiko. Oi, baleta. Singkila taltala. Ya, sing ni bakating chiko na no bakasa. Rena mode tu bakaura. Mode tu yo kinda tu. My presence will go with you and I will give you rest. Kaya ni, ito na kasa, kami dantina. Kira do bitar no tabata kirandini. Kira da kada roro ba matin tu. Yan ang ngone ni ro da kada sa ngau na sarangani oda. E berna visumi. Amati ke ditu na ilavu. Na
banggaran tinawa buki. Antona ka andalai lasu wana credit union. Balat meronga manilaw. Sasangay lebu ana lengo radini lai sai 16 nona binibo. Ana lila. Kusalaman radini sa singani dona kambalata na watha ni bakasama ni ali na presence ni kalo. Sengana bakadhengu, sengana joy. Kira to vital no takachika. Ya nangau na daya makina kina presence ni kalo. Embera na ndre, embera na lenga. Na mate evolutinga no lama nimba ni presence ni kalo. Mbaki basabul ni katin kadio ni singango. Nindi ani busote katin kadio ni singan nindi samba. Ana mbaki basabul kin ni Roma tabubali. Au sembere vindi kirandini bandwa. Sembere bantu ni bosa date ki kwa. Balate ana nona isera una kalo. Sembere talanga ni bosa date ki ubando randini. Se mendona ka me dhongata. Maina nongo bakatulawa. Kami na mata ubale ana isera una kalo. Leo era tui era billionaire. Haba mala tu nambula ni mata bobale. Au sabang ko biar din tiku. Kan terus apa sa ulam bagi nambang go. Terus takos sa nan rawisinga. Oh, to kami dele na bulon Disemba. Terus saya weekendani. Hamas chambasi kai kia. Pasa ulam bagi. Yesing ni pasa ulam bagi rawa. Wasang ulam bagi ni ndre. Kan bakilangan na bagding. Etiko na loma nimbai nikalo. Kemune na ba mata bobal. Aulim bulu tiko endo na marama mai na Singapore buka. Mai sabun ronro. Mai bono liu. Endo rewati na gato na kemune na biwatini. Ni bilo mani ba benaka. Kunin tangai mai tangi ni samate na wati. Da usa tangi takanti na notingu. Musite oni sayali. Ang kay diwa membula tale mai. Bulo mani kwa. Iya di sini na tunga mango sa loloma. Na loloma e buat talanga ni alo tambu. Sekan tunga tiko kene na presence ni kalo. Na buat ni alo tambu matai sa tunga na loloma sangkai reki bakdingu busota pandende yalo malua yalo malumu na ibala malua asenga ni buna usa tunruwiki na vekaongo. Kami na katamalo mana na otimu iko mulako na presence ni kalo. Yo wala bina kata malo mani ratu na luvemu, mo la na presence ni kalo. Yo biar mana na kali bigu kina na kalo, imotiko na presence na kalo. Yo biar mana no mudaka, yo motiko na presence ni kalo. Balata na loloma, e lako mai na presence ni kalo. Ini tantau praise taka na kalo, gai kotikan to kwa na loma ni bai ni worship. Na worship ya tiko kina na presence ni kalo. God's presence gives rest. Na mosungo na rest. Can you remember to settle down? Rest means to give comfort. Rest to be quiet. Rest to cause to rest, be at rest. To give rest, to have rest, to make to rest. And I mosungo na rest. Paku kote kenda. Comfort us. We settle down. Tuna tigo bango tevi na sami rosa vulga tolu. Nona sera takatigo na kalungo tuna konisa lumu tanu ulunga na ilum. That's Holy Spirit. Wambala na mengumbilo ana bosi di kalu. Entina na muria una hala binaka ken hala lama. Ana besinga kevengani nungumbola. Na hala binaka sito dona mekangani dona ngauna. Taonga na tanga hala binaka madao taonga hala binaka madao lala. Abusi kalau tu dalam menibali. Karena kita nggak ngerti gimana. Kuan bangun lima, hari lima terus lima. No way, sama sarung tiga ya. Boleh. Untuk masih aman tanah ulung. So di sama salah lo makatul tu nenggar ni. Layon dan lo menibali. Wakurtu. The presence of God gives rest. Ya no salah ko mailo tu mo kila
Gona kamo mai kau telesu. Mai taka teki ko ilomongo. Ngau nini baka pinipina ka taka teki ko ika. Mo ya do kina na isera na kalo. Na sa do na isera na kalo. Tuko na kela ni wa. Rada me kapa. Saya do na isera na kalo pati mi on the presence ni kalo. Gevango tisu, just tell me what you want me to do for you. That blind man said, Lord, I want to regain my sight. Jesus said, receive your sight. You can receive your healing in his presence. You can receive your financial prosperity in his presence. Your new job, your promotions, your everything. He is your everything in his presence. Senganyo lengatake donaka. Ya sa talati tiko nakaketengo. Sa mga dalaw tunga mendalay. Tiko na bang kontone baka tao taring ko baka tao tiko may wakaya. Turan lo may biti kiro sota may kiao libi balot tiko wakaya ko 1993. O tia dono nung kilakan yo bala usarit ko sa tiko bala usah baka tao tiko ko umbreta. Andende sar kiro ko sota mata. Baka tao sino lotu. Kako mata na lotu ta lo tungo. Lalu tunga ni bantu ko isulu. Usandren ko baka samta kayo. Kesanga na presence. Balata tuno tebite, you will show me the path of life. The path of life in your presence is fullness of joy. Sarauta me tukuna kinoko na same rosa wul kabitu. Akau ararama nino anongura rama ararama nino gumbula ko chova o de mena rabak. Akau ko no gumbula chova meno tange ana bukidi. Kar satu mai walu mai bia no mati walu lewunga era. Au sing tange aserere. Kar saba kai dor nei walu dontono meno bakakin. Kar bia kanina lewengu erna tarra menga kambal. Yo yau enduanga na kakusangan reba. Ongoring au na sangata tiko. Meu tiko nga na bali chova in his presence. Tuno ko ay una rey de tiko na langi choba. Ang kay baka taro tiko na lomo na baliso. Kasi ni koto na nabata taro vir na counselors, so ir na advisors ni tui. Kaya koto na nabata taro in a presence ni kalo. Tuno ko ay una rey de kana langi ni kalo. Oh santo tokan dia na na isera una kalo. Yan isera ungo ka suduma ina lomo ni bay ni baka binibinak. Untuk baka binibinak ta na kalo. God's presence brings peace. Mari kawa seba antone talo noti kia. Ni arta usokoti ko na tisepeli kai chisu enanrano mai kaleli. Nana to sala ko tigiloma. Gai tumbe dona thaba bakai tamera. Gai lau batamay na kau-kauan ni ua. Sa namura kasarangan na noto wanga. Rato sa tigabu nima bode sanga merato umbula imuri ken rato Jesu. Kay kalen wapi the turanga onia madinga the samate. Lord, we are perishing. Dangi marawasosa setula tiko ko na kena ibola tambo babalangi ningau na ratau sandong membula tiko kina bidang ana botulung ana bosa tuna bango quiet be still au buli na bosa bagai priu nunggu buli tiko mai Malaysia malata na bosa bagai priu mendana buli da merenda kala study taka kina na Bible code. Na bosa pakai priu atabuto chisu kana tukunitika quiet and be still. Kau buli na bosa sarang pakai priu ala ko mengusi chisu kau babalang kita kau buana tangi shut up and sit down marabu basuri. Kona kai la tu mai ni tangi kena biau kai ngalu basuri kai tabira marabu. Nimberan itu na ko na marabu bango ko bertona tisepeli. Peace be with you. Sibya ka ko kun lega tanga biao. Kanga bimbi o sabon do tikon lo maniwang. Ana sile na bakati. Rekam bimbia. Seu adava ni ndraki o la ko drumo tiko.
Hapa bale ni mule ni mata bu bale. Kia mani na tiko mai balangi. Ira na tiko iviti. Le usar tiko na hapa bala ni mule ni mata bu bale. Ngora saka ni kia mani ngora na tia boro. Ni lagu ngana na isera na kalau. Kalau na baka bina kata na mule ni no mani mata bu bale. Ko na baka kalau ngata te kia mani telenga. Tuku ni bango ka nangau ratosa lutundro mutikiki ngai karibi tisu opita. Ngai dure dako tisu. Ngai puna udoko yani commanded the wind and waves. Quiet be still. And there was a completely calm. Marabu wasori. Yana bakavingo etiko wana kalo. En rakitine tiko ni buru-buru mendana ronda ubaka tumbua. Lama ni mata bubal ronda vital nota ngatok ngapa benaka. Doa na buse lutu dale kia saya pala sarangana mata bubal. Ndo sati udem murakimai. Balatangan isang na bakavingo ni kalo. The presence of God brings peace. Now, kalau God wants you to know and believe that you cannot solve your problem. Our God is a problem solver. Na kaya minta main garama kina kalau merani wali yang nanti lenga. Kau tatanya na pralasi me umbula, kau tatanya na kansa virantini, merani umbula, me wali yang nalenga. Sigara ni wali yang nalenga kasrebu, sio na tal, sio president, sio prime minister, na iwali ni lenga na klo. Taka ba tiri garua, ni doanga na yala isoli me lo malangi, sana rugi lo malangi me rawat kina na tamata na mbula. So ni tiri ba ono, ya una sala, ya una dina, ya una mbula. Kaya menatiko na klo, no na presence, kaya tau koto me weekend na bakavingo. Bring peace. Though fix taka ba na God who He can fix things. Lengkap buat tarik mundrau tiko. Rani ba na katakan na klo. Our responsibility is to make the condition right. Mentono nga na condition ni coach kita tuki na nakalo. God's presence brings blessings. Tuno na Psalm 65:4. Blessed are those who choose to bring near to live in your court. We are filled with the good things of your house, of your holy temple. Uli ko mantanga vikenda na kana bakaviti na sami ono sa kalima na tikine ba bango na rorongo ni daun woselin daun ni samingo sami ono sa kalima na tikine ba kana rorongo ka tikine ba sa kalaunga tana tamata ko ni san dingitaka kakau to bole kamai me tiko nga ena nomoni lomani bai ke mami na baka mamautaki e na kabinaka mai na nomoni vale io na nomoni vale tambo tuna tiko na tao ni samia. Blessed are those you choose to bring near to live in your courts. We are filled with the good things of your house, of your holy temple. And we are the temple of God. You must be filled with good things. Sidra onyo katika no vale ni klu. Kai levu tu na kai sanga na betena. E tu loma. Oh, uno tiko na lotu ni somate na noa na World Harvest. Ngai tal na tatika na lau arbita na anda unau na tal kasi lotu me berata na dona ngano asing donu maka au ngai rong tal no tanga. Siya na sarang ngau na nangasi. Ni sapa katambu na italtala. Mendua tala nang gasi di lotu iberata. Me kana tabako. Kana tabako sana bakadingui. Yan nito gasi di lotu iberata. Yan na korno, nungu korno. Kwanto kana tabako mbuta ko chiko. Gai do tunga no na buna o labe do tunga to na bula la ko mai nei labe ni buna o na bula mengo. Gai reda nang gasi me na korro na labe ni buna o dui buna o ngana no korro kila ko sing do la ko mai. Eu nga sona buno iki. Na no mau tingana no katalawi anto to bani tim tabako yo na nungu korro ke na kor turanga menito korro din bonua ko e tikina tal ni to matsi na bonua re no tombal tinga me udin bonua ni to korro.
Amen barabi. Singa menikato ni taltala sing tondo no mulis kin ulo tumangan nugukor. Oleh ridera to tumanda wala to naluto. Man to bal tumana matia ni barabi. Na mati, ni kila ni mati. Ni santo mata na wai. Wai tui. Ngai vale ni bakataw boleh kasarto nga imbarabi. Tapi sarang mo ko mela ko may valbata wata ang tabi to katumba do to wana simita wako. Ngai viru certungan tawako. Anturu to ni tal burro kan kaburu. Aku buset tu ilom. Memang ni tal. Bulan kasih. Do makati ko? Apa dir lo meneku. Kaya ni tal sa ting usarngani ko. So nagaw na tanto imbita tu ilom manggoka. So nakaising tanto membi ilom. We are the temple of the Holy Spirit. Dosa sampai ni kelan itu sabale ni alo tampo ni kelo. Dosa sagan ni nong mundo. Kau sadrumi ke mundo. Kau ni lakumai memang itiko na lo mani nonobal. Kau tuku na tiko na tau ni samingoka. Entarongo da ni ono wili katalibikenda. Kana babalangi. Blessed are those you choose to bring near to live in your courts. We are filled with the good things of your house, of your holy temple. Yana vela te makawa, yana vela te bungo iko sa ovale ni kalo. God's presence brings power. Kamanina taltala, radin taltala. Dauni bing gravi. Na power me reikina na matamboko, power me vosikina na ngalu, power me sarabikina na the signs and wonders. Etiko na loma ni presence ni kalo. Sanga ni tiko na vale ni ngasileu. Se tiko na vale ni lotu pentiko. Se lotu all nations. Tiko na loma ni presence na kalo. Tiko kina the power, God's presence brings power. Yana power to protect again. God's presence protect us and give us security. Oh, sa tiko tiko na ilaolako. Olako ni Islandi 1998 oleh walota ke New Zealand. Manento na turang alibu ke kirau ke randini na kena takana permit ni ve city mai New Zealand Auckland mai Wellington na ve city kere. Ngauronga da ni tiko ko na Holiday Inn. Osa ka berenti na turang ko buken kenta ro New Zealand sa tinggo na Holiday Inn. Wasanga ka basingele betu na mai basingele wata. Wasanga sa randini. Angon basing na usangela ko muli rei na na turang ko. Iyo nangau na o abuna utiki na lotu kamburaki. O tek takati kon na mate la ngo ko irna Freemason. Wer la lantu whatever. Le usar na bilu taki ni mate ni tu. Ena ngau na ya erle ni Freemason. No muntambe na intambe ni bilu taki ni mate tu sing ni wata na qualifications ya nom CV. Ana wata nga ni oduru ena Freemasons. Ito ngunun ra. Aunque punau tiko na lotu kamurang gatuna teboro malmalumu no muni teboro ngongo oni na rusa batike no muni teboro kai dona kanon ra thatiao lebi walotek na ina kede mai na lotoka o vai tiko na kede o ya dani kia musa suko men volotaki dona turanga vai tamer sa durtu no mateni kede hotel ta mata vai tamer tu no ko bio na damos atiko na nema list na listava. Na list ni Freemason mo na pakamatay. So ito na taman turang alimu ko. Ang gabang bigo. Au tiko na room number 8 keve hotel ayaw dondo ilama. Laka ni lebang mati ilama. De sanga mandangan na tara na loka ni nogu katumba. Gawon kay posikin ba sa soto ni ito na turang alimu ko. Wang bigo kila no ni masuang ko mate. Sa nini di bale. Kay sula no mbola be Jisu tingduru somboka. Na power. Eso salah butaka tiko na bate boro. Okongor do sa spektak tiko mena koro. Ko tumun na ko bunji binaka. Orang ngamela ko. Do bitana ka ni benu. Kol takai wai. Ngento kan raiso kemdo. Tiko na turang ni tele lubiana ni sarabi muturang gain roko. Eko singo di tamamu. Aba na burere.
Nakawara ni rere. Au lamula. Raun ruang gori. Gai ngau no saduru kina na holiday nendo sa katutika nendo ndakai me banayao. Kero saduru wata na peses di holiday na sa kwenga wata kiao. Na ngau ne taraki na nandakai no natanga me banayao. Gai mati ke te wandone le ngano singkila ni via banayao. Le koto mena turanga ya kito le wasingi lewu. Na ngau na kero yali kina holiday bina katale lingana. Lisuma mukutala turangko mo limbiti ko na rumo. Tapo ke utala ko ikia. Taranga nandakai mata lingana. Alanga mo ko sa maitanya isa. E utala iti ko mamuwayo matike mo ni. Nandakai iti ko ngobiao. Yu taranga nandakai mati bondo na lingako. Ukabi ko binangan sing mati na moto. Sule nung bola wichisu. Ko sa nanda to lin lotti ko nangonongo. Ay tal chiko. O siya ko bando ni udobo tanedana. Beta close up ka mulai ko. Tuna bangko kana ngonong politiko na Malaysia kerlo ko tiki rentini. Arto tuna mi ni nandon lebo mati Malaysia. O Mr. Brown en lebo mati ko kan litu lilu ni Freemason mai Malaysia. O suka mana bula kabi canvas treni. Tuna rentini sambogi te kuni treni ndaru ba kabi. Saya ngusik biar treni. Apa nga? O biar bangkare Mr. Brown. Kasi nila ko may umula ko enuwa. O jinavuli siya ngani kuno Mr. Brown. Baleta, in the presence of God, He releases power. Dona power iti ko ikia. Power ya na power rerbaki be setani. Kila na power na presence ni kalo na peace and joy. Kalo ya na impacta ka viko na mbogi ni siga tainday. O iko mona sema tiko wana kalo na kabi ni siga ni kwa. Ngau na sa kolo teki songbu kino taniela. Gai ngamu ngusu na leone. Baleta etiko taniela and the presence ni kalo. Sa tu ni bango ni sakila taniela ni sapolaya tu nebol. Na ivola ame baka matiki no taniela. Sakila ko sapolaya ti. Sangkai dola butoka na katubaleka. Sangkai baka sagaranga na presence ni kalo. Tombo betaki wakati me kambiu na gari leone, gai kola teki sobo yani, sa liu sobo na pawa. Loka taka kena na ngalingalin leone. Dona bongi tu doka era rumbuti taniala tu na leone, na yasa ni dona ngara, duri tu yao taniala, ni tunga na na presence di kalau. Tuna bango kana tui taniala, rambe akabuana nom kalau. Daniel, servant of the Most High God, can your God whom you serve continually save you from the mouth of the lion? Long live the king. Nunggu kalau italaman na English may sungat tabarum-rumu. Malanala, I was found innocent before God and before you, O king. Dona kabimbi na presence ni kalo kulithata dona tamata. Ena basi gabiko na kaukawa ni na isera na kalo. Abaro daw tiko na lesson ni goka. Daw to so wala ka tiko may na worship team. O badabar na listening ko ka na ningaw na sa ating na present God takes dominion over our environments. Ro Paula kay Silas and bali ni Vivesu may Philippi. Ro moko na kaukamea. Rongai kolotakian na lomani daksel. Na seldom mando saat tigo kina nangonoko. Ya ukila na daksel. Lomani daksel may na maximum may na borro. Awalo kata gitu ilomaya. Awalo tu. Na daksel sengan yung revendo na rarama. Nomo baka sa mga nga baka remo tu son karna may seng ni don ka ray na rawa. Sino ray do na tamata buto tu nga. Baka yaya mo tu nga. Laman ni daksel. Gay kaka na isuli tu kaka na laylay. Bong libo
ni singa usa ker wana kelo. Usa biakana. Kau matangale lokata ke ona daksel tu no koya. Satang itu no bisa. Istal talik sing tonton malaku lam ngau kabi koya. Nanu mangano mutakataka kun nanu miau. Tene singalo sing lokata ke ona saki. Turanga biakana. Biakana wisbo. Na rere sembera niu kila vakantua. Eu sotia, au donu makana iwalu. Na bei vana vanai. Na rere ndau tariken dan induanga nambula. Ya na singa ya, na rere taria, usa senga mantangani apala tanangangkan lingangu. Balet ini, dona rara makai firman. Na lama ni daksel ko kay basukan na daksel na puno tiga kena kaya bialay raidiaw. Iko mo na takuso we tinaka ba nambay kau komea. Nanggayada ni na daksel. Buka mana rarama ko kay iramang ko. Oro ni sandambe tu na pakete wisbo. Sa kanang gayabal. Devango biyo na turang goreng ono yaw. Gore sa kanang kau may be wisbo. Gore mbulike dengaiki. Ni utarabango karasangan ito atudoko. Kama tala na lingango na kera kata-kata. So wako binibinata na kalo. Raw na laman ni Daxel may Philippi. At midnight hour, they start to praising and singing hymn to God. Nangaw na raw praise takin na nakalo. Gay luto na isero ni kalau through worship. Gay lakon to na uni-uni na laman ni Balaya. Nangaw na sa uni-uni kina gay tolong-tolong makita na katumba. Tolong makita na chain. Sabi ya baka matay ko ya. Biyuta na kalau to na lokan ni matay Paula to na raram. Roti ko na dansan. Dansan. Yan ang boto ni Balibesu gay keli dalira. Roti kikia. Roti ko na boto ni Balibesu. Boko to na dina. Sa reda ro Paula nakasabi ya baka na komis na. Abia torre selo bisuko ke kapol kuni baba vani kumtike ngango. Sake kako me kaume na dina. O Paulo sa rei rao na lombo ni buto kana kalau bitani ale metuko na bine puko nesa na kalau etiko na rarama e kilata ngako na kaya etiko na buto. Na buto ni selvawa o sa loka tiko kina e na bongi ni singa dai. Ko tiko mai bi kon na good news. Na environment ngori kau tangan na kalau iloma. Kaya rani basuka nala sel guri. Gai one na pali ni bibesu ya tatan tolong katumba. Lutu na change. Sa Vivian na turo no bisa. Lava meu takava meu bulakina. Kau via kau teman lesson ni kuwa rani kanga bango ko Paul ke silasa. Lako ngama in the presence ni kalau. Onam bulakina kena no matu bali. Rakina bola ka rumah tiko. I told you this morning, the morning sessions, that life is a journey. And there is a journey map. Sometimes you're going through battles of life. It's part of your journey. You know, God knows your battles. He knows your journey. His name is Jehovah Sama. He's already there. I can sense within my spirit that God is with us tonight. The presence of God, I can see angels. I can see the presence of God tonight in this building. Tiko America, New Zealand, Australia, England, Tokalawe Loma, Tiko Beka, Maina, Solomoni, Papua New Guinea, Samoa, Vanuatu, Tonga, Tiko Beka na Tona Loma Nimbai, Sangani Valley Vive, so your Vakla, Neo Tiko na Loma Nimbai in Dona Cell. Osaka Vikemani, Naklo. Sangani lima taki enandona bonua uno davo tu dake tu kina ngori wana mata na longo wana kalo tiko bi kwa na iwali ni no mulenga na isau ni no mubaka tataro koya ena bukeiko ena kabini singa ndai
whatever battles of life. When that blind man called Jesus, Jesus, the Son of David, have mercy on me. Jesus respond, come to me. Just come to you. Just come into my presence. And this blind man came to that presence. Jesus said, just tell me what you want me to do for you. Lord, I want to regain my sight. He was born blind. No doctor can solve that problem. To give him a new sight, only the presence of God. Ukaraba yaraba shintiri yaraba santaraba guri yaraba sandi. Au sarayda na linga ni kalau. Ni sati undalawa na lo malangi. Kalau na kau tatani bakan tuan na mate bau di kotiko. O sabaka na nanu tikom beka ni sana laka nombula. O nombula balawo. O sabaka na nanu tikom beka ni sana. Saka ni wali na lenga baka ilamo sing ni sumirao ng dinaw. Kau tu kena biar ini nona nasliwa, nona talengan nakola. So nona bana nanu tikom beka ni sana sikra ni wali na lenga ni mata mo bale. Kau anak kalundaw bibakan dua mata taki. Ni obarong tikom nambong ini kuai anak kaya baka tarana kalau. Bereno sotawikin ay nambong ito inday. Kau tarana kalau nangono tabaron di sotawikin na nano saoti mataka sembermai kaya kau inday nga. Nasingan ni bula inday. Nasingan ni baby nakati. Today is a day of life, day of breakthrough, day of peace, day of love, the day of joy. Nada bondur na usaray deti ko nalingan ni klo. Misati butos na lo manibalengo. Kaya man na barongo may balangi, na barongo may nabuliko. Receive your new beginning. Receive your healing right now in His presence. Lift up your hands. Worship Him. In your presence. Oh, hallelujah. That's where you belong. That's where I belong. You belong into His presence. In His presence. In your presence. Fullness of joy. There's fullness of joy. Hallelujah. In your presence. Words are not Receive your healing in Jesus' name. Receive the presence of God in Jesus' name. express to Jesus. you Hallelujah. what is in my Oh, heart. yes, Jesus. In your presence. In your Bless you, Jesus. presence. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. That's where I Hallelujah. Nakapagalebu, Jesus. There's fullness of Lakay na nanay seraw na kalaw. in your presence. Lakay na nanay seraw na kalaw. Words cannot express, words are not enough. Nakapagalebu, Jesus. Express You can come to the altar. I can sense within my spirit that the power of God right here, where the presence of the altar. Oh, hallelujah! May seraw ni kalaw. Surround
from your job. God will open the door of a new job. Open the door of blessings. Rest, peace. Hallelujah, Jesus. Sama yalo mo yan an altar. Tuna ko ikaw di sana numa bakaitina. Mararawan ni nomo ni Vanda. If you see the afflictions of your maid servant and give her a son. Tukuna mo na kalaw na kaungan reba in the day. Receive the new beginning. Receive the new power of breakthrough. Hallelujah. Thank you, Holy Spirit. Hallelujah. More Holy Spirit. Hallelujah. Fullness of joy. Fullness of joy. The joy of the Lord is our strength. To receive victory. Lift up your hands for victory. Receive victory. Receive breakthrough. Totally surrender your life to Jesus. To express to you Hallelujah. what is in my heart. Leo sabaga Elian on rumatay ni loloma buana kalau na baka lesu ya mai ko kama ni kita ni tal kase na breakthrough na bono ni nomni pingravi kama ni na turbo no ngane lewa na kalau na labeti kama ni dak kama ni na marama kalau na tola beto na katung balebu sekani dua ena lesu tal la ite indai kasa wakila di sama iyali ento na ka kana sika sarangani kuwa. God will restore back to you what the devil has stolen from your life. Oh, Holy Spirit, thank you. Take control, take control. Tonight is a night of restoration, night of new beginning, night of healing, night of financial breakthrough. Oh, monilabit. Kako ni ba kusukusa? Lai mwana kalo. Ela kawa na kaibia la kawa kina no mbula. Nakamakalebu turanga. Hallelujah. Monilabit ni kalo. Sini kalima na zorbo ena labeta leke no mningitu na kalo. Ni na ronga na bese bura. Sini kalima na ngone leo na labeti kemo ni na zaka binaka na turanga. Ena kabini singa na indai. Ndramu wake na close na wali na lenga di kuwa. Ena dolava tu na kwa nongo na siliva nongo na kola. Tabi mate sekatali di doa na lesu tabi mate na indai kemo ni na barong mai. Ena bese witi kena bese bura. Ena bongi ni kuwa. Baka totale worship team in your presence. Nakamale Jesus. Naka Jesus. Wakadua talemanda durana Nakamale Jesus. Osungan reba be uabale Naka Jesus. Abuataka no unibasa Jesu Oh, moniro ko. reba na no munise
vi ko na lomo ni bulongo. O sa tungo na no isera na klo. Tuno ko be patimio tukuna ngamai na dapa mi udakaba biko. Tukuno buana ka senga ni rawata. Turanga nunggu bale pakai tamera. Nunggu motoka. Kana somita ni keda nanti nau. Nunggu bulan-bulan binaka. Non rabuli binaka nunggu kawa. Na bisinisi na toso dake. Na breakthrough na bisinisi. Turanga na baka toro dake take na ngele. Nakapakaleva may balangin. Na nunggu pepa nila ni banungo. Nunggu green card. Na nunggu PR. Nunggu passport nila ni banungo. Tukuna. Kalau ina selebi ko na loma ni bulongo. Ona gawang kiri tala may biyo tukuna taltala. O abarong tiko ng bongo ya. Na kalau sa tabi o baka hindi na. Nakapakaleva. You can have what you say. Tukuna buwan na kalau ina bongo hinday. Tukuna buwan na dala ni nomo ni wakambauta. Yan ang bongo ni kuwa. Nakapakaleva turanga. Nakapakaleva jisu. O sakray na nomo ni sera. O sakanindo ya dalata. Na ame ni bukawang ka ni nomo ni alo tambu. Salutu bira bakaya tuang nga na bongo ni singa tainday. Turanga era lako may nalala resalesyo ni sinay. Lako may nanruka resalesyo ng ganga. Lako may turanga ena. Bula bibugia kera sabakan deitaki. Nambongi ni signi ko turanga. Matala tuba Kristo da berlewena. Era satik bu breakthrough era barro ko tigmay. Kaya na tigurawen nambongi ni singa tainday. Sa nomo ni non ray balu. Sa non ra nomo ni ganga. Nomo ni non ray dola. Sa non ra nomo ni bakatengo. Sakanin doa bira barro ko menikua mena lako dalata na karasa dabute ng bogin tainday. Malatonia kay turanga ne mami klo na bikake de sereki burubura ena sereki may lomalangi. So sereko tibira ni tol na kango oni na nakaba na loma ni bulongo mena labeti donto kina na damuni na ne mami klo. Worship team bakanto tale in your presence. In your presence. Nakawalewo Jesus. Nakawalewo Jesus. In your presence, that's where I belong. In your presence, fullness of joy. there's fullness of joy. Sa may namaka. Tiniyabi ka na lotyo ng mga tayo. Nakapagalevo turanga. To express to you O muni labeti na kalo. what is in my heart. Mga doon tala in your presence. In your presence, that's where I belong. In your presence, Lord. In your presence, there's fullness of joy. Tinggal na bika sabo sa gina di bayi ko na kami ni sima ni ko. Yesu na baka binibinaka. Puro na mo tuga gina baka so taka na kalo. Waso binaka tagi ko mo na nga. Yes, it's still the same yesterday, today and forevermore. Baka binibinaka nito na mata binaka bayi ko. Na mata sa tiyo kay matamu. Siapa tama na ibalo lang ko makina. Siapa tama na dende. Siapa tama na uli ni Manoa. Baka binibinaka taka na kalo ni ko sanggang kaot. And I come to sing it.
Kemami baka pinipinaka kamo ni nakalaw. Kemrasangan ni tiyang wata ng tao baka pinipinaka tagi kamo ni. Bata ni kimami kilana na mamimbulay ti ko nga nalinga mo ni ituranga. Sa may badala katagi po kabunga ng bulan ni mamindaw muri kamo ni. E na pudi be kaya wabuli-buliti kay mami. Ya kimami baka pinipinaka na nilang takos sabi kay mami ni kuwa. May patundaw lo tegi tali ng bulan ni baka pinipinaka. Kaya ng bulan ni baka tatambo kibay kamo ni. O niya, bosa kinabay rin silali. And alako yan iwasay, rusa nga bulong katalo, rusa nga bulong kalima. You said, Lord, I will, if you worship me, I will bless your food, I will bless your water, and I will take away all your diseases. Pinakabala mo turang sa pakalaw nga tayo kinakay mami. Na may mami na matakan niya, kami ni kuwa. Pinakabala mo na tawi matikede, sambula. E na kaukawa niya ray Jisu. Pinakabala mo na leso na pagkatango. Era leso na ng ganga. Era leso na ng maraw turanga. Ni ko ni sabo sa baka hindi na kibigi mami. Ni bakalaw nga tak sa turang na nonrambulan sa kanan na tamay kay mami bagayalo. Pinakabala mo turanga na pwede diya kiwabo kaya kabati ko na laman ni marango. Maraw na lang kimami ni kimami ready kwa ni bulan-bulan pinakati ko na kami pinakanikua. Pinakabala mo sama subay songko-songko loto. Pinakabala mo na ilumu ba kayo kuritaki. Pinakabala mo na bulan-bulan pinaka. Pinakabala mo na kau-kau na buko na laman to na kilaka. Songko sa kasi kinanong rambulan na kami nikua. Na ilasilis talagi subay na kami nikua laman ni madawa. Pinakabala mo na may maroy turanga na laman ni wangga buka. Ada ni subay ito man tal na pingkarabi. Me baka daw tagi kina na damuni. Be kimam na lang song kalo tuturanga binakabale. Baka sugay kay me bata. Na nomuni lolama kay na nomuni baka dengo. Kem kay duba na masu na baka binaka kay na baka bota. Sanga talindo na kay me masuta. Na yada nga kasoli me gini loma langi turanga. Me rawata kina na tamata ng bula. Na yada mana, na yada ganga. Na yada Jesu na ne mami turanga. Pasada me baka bula tale indina. Endo ambonga. Amen, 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 amen. Faka sau taka na kalau buku biko aciga samu tuko na biko lako na baka dengu lako na nganga. Nambera tiko ni na suka ono sura tirto tiko na ngase. Kau tak tiko mandanga mai sul ni soli baka raw mandana titi baka tiko na kabi ni kuan. Na siya ni yali na nondang bula. Menda nondau tiba kana sor ni kau ni boss ni kalau. Enda baka buli dikina na kabi ni kuan. Nda bon da mode ya na saka tiko na lumuti ni kalau. Enda bugo ni nona boss na kabi ni kuan. Kau tak kecik mandang amen sulu ni soli ne kabini singa dindai. Au na sura tiorto tiko na mata serre. Langa na serre. Kau tak masar no kau tak sar menom soli no sorni kau ne kabini kuah. Entana mai titi bagi tiko na kabini. Bakalo ngate kan dana turanga. Ang nalaweti
sarang gurita. Nungulolo masar tunga pangku. Guri sarang na visusu. Abi susu. Pasar tunga ko nunggulo maniku. Ta. Kira ni tos tali belai. Nunggulo maniku pasar tunga ko. Isa tamang. Usut usar. Vitala na bono mongay basan rakina. Theme lamanya. Lagu vita mangu. Lagu bono toa kang goya. Dochunga na boro ni lolong. Dochunga na kena liu. Dochunga na kena ramba. Wewe kimuni. Dora ni lomania. Sebebe sarmanda. Liu. Ni lomania. Kis. Tala ni mo. Belum nak. Boleh mana tala. Amen. Orang tu kau bosan tuan tu. Tala. Tuan langka. Yo tala. Tora kau. Tora ngunang balau. Iyo. Fakasangara tumai. Uwich kede mane besi vici. Biya ni anu kene vici chukula lebih kor. Asome yado ngunang barabe nonra. Fakasangara tu iki. Kamu tu kene beko. Ta. Itala. Vai besar man. Allah ko bitamangu. Lagu mana tu akangku. Vai besar man dalam melomanya. Oi na tarungu re kau tiko abo gitiko. Fakasangara tu batala. Eu kilani ko rani lomanya awawinak. Kubuno tako chukuni tuku no lomanya besi ngatam. Kilai ko na rin lomanya. Romo bina saragis. Yan nung mitala-tala. Tunggu orang tu bunuh utaka talanga. Yan nung lolo mo talanga biko. Leli talanga bangko. Yan to nalolo mo biya wasya biko. Tala. Nalolo mango. Endu ano nalolo maniko. Titombu. Dedere. Rambai lebu. Seni bayalela. Yan nalolo mani kendaru nakalo. Wotu housing nambong ini singa binaka enteng-enteng. Turanga kena marama, dhorobo kena ngone lewa. Kitu menrama taga tukun tuku-tuku. Kapa kau seni bakira na bosang gon nalaloma. Yasa nimbula rabam bula tigo kina. Lomo nomu bale. Korni buli. Waron taka loma mandangan num songo lotu. Ya kitu metukuna ni kuwa. Dona loma ngo seni senga ni baka bosa wala tagi tigunga. Seni bola nga baki bola. E bakan dinan taki mai kalibari. Joni tolu tini kaono. Ni salomani rakai buru bakang gona kalau. Soalnya kini lebih nentu me baka tumbura. Meka koni rusir sabakam bauti koya. Merawat tangan ambula tamundu. Naloma ngo sendonga na bosa. Ya na chusu ko tigo bana loloma. Nambau ko tako so tigo nan dolap to lambong sawati. Nikone woti nimbongi. Joni tini kalima tini katolu. Sangan loloma ndona tamata me osibita kana bai kango. Mesole no nambula ena bukun na wekana. Takos timini ko anak na loloma ngo. Ni tukuno tuna bosi ni kalau. Ena mata ni Joni bawalu. O kosa sendoloma sini kilana kalau. Ni saloloma na kalau. Loloma pangatai ko takos tigo nambongi ni kuwa. Kawai tangan numu lenga, kawai tangan numu ndrendre, kawai tangan numu baka tataro. Kau takos tu nambongi ni singa bila kandai. Kendo kau bila kata mo bakila na loloma ngo. Ni kuanga na kenambongi. Mataga sana sini wanga tali tu kendo na dina. Sana wabang susata yu tundo na rongo. Tukuna tu na bosa ni kalau. Entai ngana singa ni bula. Entai na singa ni bebi nakati.
Na unanga setigo kinabi kuna kaya baka tukai na idhe mula. Na wekangu. Kata lagi saramay na musali. Pombo na matamu. Nasamboro man dabuan na kalaw na inunday soli-soli ng buong inday. Turanga binakabole mo na yakabi binaka ni kuwa. Semberati ko nini kimami rongoda na naman ni bosa. Ungeti ko na eloy kimami teibaka. Ndona ka turanga tsisu memboleti kemuni. Naman ni bosa niya kaya na tambagi sombu kurete kibata. Ena buwambale nga. Enang buong inday. Binakabole mo na kalaw. Nabakalo nga tatakaturang at sisu. Lingan na yalo, esoli may kinaturang at sisu. May dondolingan ng bunga hindi inday. Bakalo nga taka na kamen baletira. Salaba, nazakazaka bir nazakazaka na kenabi bakalo nga takit. Salaba na buli, bir na ngoni buli. Salaba non rakawa, may takabatu na kawa ni biba bakalo nga tataki. May beke mo ni. Binakabale mo na kalo. Nang bunga ni ko mo ni baka rogo-rogo taki. Labeti langiti na edha mo ni. Sisu ni mami turang binaka ni Bambulandina. Endo bunga. Amen. Amen. Jesus. Amen. Tortalam damdam benang bunga ni kuwa. Surat eti kunai karoni oti ni item weekend ng bunga ni kuwa. Karto sa baraw. Tungole da giti ko menati menibi bagalo tutaki. Sa mata ti ko na ilo mo buwan na turanga. Bagaro mesa na tele weekend daruti ko na kalaw na nona bosa. Kaya puni na mutiko iko. Enang bunga ni kuwa. Baka sausaw, baka lebo ba na kalaw. Kalaw sa tiga bubos, tiga baka maloko na bimata ni mekeso. Binraman da rongo da tiko. Titombo nino na kaway taga tiko kwa na wakangu na numumbula. Ko iko tiko roki na nabongo ni kuwa. Israeli, no
Vinaka tumantanda baka vini vinaka vuana kaluena ya kabimbongi vinaka ni singa indai ni raninda mai ya dobo chiko na ikawuchi ochi ni mbongi na kiana mai irabuta chiko na bosse ni kaluena lo mani nondo to itigo tigo baka turanga ngo ebo tua housing kau baka mbauta ni inda marota ka chiko na mbongi vinaka ni singa indai kawati ko ni mbongi na nona be televi chiko na kalo lo mani nondo to itigo tigo baka turanga kau baka mbauta ni kau itakan dina na kalo na mbula baka rorongo chiko na kabi vinaka ni singa ni kuwa Koya be kani na no mutigo ne kabibi na ni singi ni kuwa ka ubaka moto senga ni tigo baka talaka ene kabibi na ni singi ni kuwa ioti oti tigo ni mbongi ka ubaka mota be kyanda na baka rongo tigo mai ne kabibi na ni singi ni kuwa keba kao talata na matai ni mbongi karo ni mbongi katolu ni mbongi ioti oti tigo ni mbongi ngo au sureti ko nawe kangu dhabu kala mai ne kabibi na ni singi ni kuwa rui kambimbi na no mubaka tulewa na mbongi binaka ni singi ndai Koyana no mubaka rorongo chiko na mbongi binaka ni singi ni kuwa nawe kangu sena buno dhabai konduri chiko kina au baka mbauta ni ndona madha binaka bekenda rune kabini kuwa rui kambimbi na no mubaka tulewa iko mubaka tulewa taka mo mai vingo vichisu na mbongi binaka ni kuwa bekangu salega lega tiko na ngauna koya ubaka mbauta kabibi binaka ni singi ni kuwa bekani Rona idaba ni bula uwe kabi kenda na mbongi binaka ni kuwa koya ne kabi binaka ni sigi ni kuwa ipaka rutaka na kalo na imatai se koya na bula tau mundu kena karua se koya na rusa tau mundu na we kango elie kandina koya na mbongi binaka ni kuwa ioti tigo ni mbongi iko mapaka tule wataka ni oti ni mbongi ngoke waka utalata na tolu na mbongi sauti na mbongi ni kuwa nawe kangu baka tule wataka mo mai vingo bichisu meno muturanga meno mubaka mbula ene kabi binaka ni kuwa wakalo ngata tagi kianda na turanga Marika, oi! Rongo Miki! E vai cuscusa na gaita kama tsuwe ukwe! Eu saki la tele tu anandina! Ona ke bisa uma eu, ke bisa uma! Nunggu tinggi, nunggu makan tulewa, jangan itu lewa. Rongo, bemu tu nunggu nunggu makan tulewa. Sari bagus tahu kue. Tukul itu kau mau membeli leiter.
na kasara may kinamatam. Kaya baka mo mo sila bende butale bende total na napanua na matin rogodo blaksa naloto ka ko ni muso ko kor ito kor sa kilente na kaya mo Rongo na Miki benda na tiko mo kasi jangan ni mo di pinakalamakos ko sa isang chucho ulit daw kinitiko ko jangan nito elewa Oi, siguro na ngusumu, weko manda ngolelai oiko, siguro nawale buturanga nawale unabula nawale unalumalangi tandola nawale sampai meratakan ng bula may mura-mura era kaseti au may mura-mura erandu siyaw na balete ay kirime mo ke nawale mo ng pula ranga erandu siyaw balete kirime mo kata-kata na mulungo erabos baka binibinaka tala kini tadingu kirime mo ke usatya sara tadingu kata-kata na mulungo nanuma nanongu muna utsigo mai mutua hausi kami ni singa tambu kirime mo nomu tanga-tanga tunga na bakalilyaw nomu tanga-tanga tunga na dusi unongo sasya nga ni kay bono ni kay butun may mura-mura nga bono ni may butun ay sa kata-kata na mulungo Benikeli sataw second arutungo kami ni singa tambu bakalilyaw abosa may bola tambe kaya na kalatiya na kinawasi ono na tikine pitu nakalawa na siya ni bakalilay nakangay kamurangan na tamatay na tamuso kata-kata na mulungo kaya masotya sarata dingo ay kirime mo ke tamata sotya sara sambera kata-kata na mulungo sambera sotya sarata dingo ay sa kata-kata na mulungo kata-kata Kahit ikaw na yung walang tawag sa amin. Di ba kang abiso yan ra, iliruan ng bogi. Namumulay kamu-kamu wala nga. Ya sambulan ni namu bakatulawa. Na bakatulawa na takamo na lay tatamusikikin. Kahit ikaw tsuso sa ataw na wikang mo ni nambulan na mati. May binabay dun rubi. Hindi kita ka nambulan mo ni mbulakin. I lay before you life and death. Blessing and curse. Ikaw ko choose life. Hindi kita ka nambulan.
Nakanambong ni singan tayinday. Rambiakan yun na bakalelewa. Nakalaw ya bakatara, nambong ini. Mambuti kayo nendo na bakatulawa. Kau kaya na no sawoti, na mataka sa bermay. Kaya naturang, enday-enday nga na singan ni mula. Enday-enday na singan ni baby nakati. Tamatamuto niya roa matematika ilas rusa. Gaya tangido ko ya, nanggangalo nilinga ilas rusa. Tamanggo ya pra matali ilas rusa, metoni suwa. Nabusa ni ganggalo lilinga nerway. Metarane mengo sa mate na kata-kata. Kaya banggo ko ya pra malupengu. Nanuma may mura-mura. Ito na kabimbi mo nanuma. Nangaw na daw takos sa kinanakalaw. Kinanamambula. Baka lalama na turanga buti niya oya. Ni baka tarana turanga me takoso. Kinanamambula. Kaya sarui sibiya nga. Tuwini bang ito na tamata buti niya o baka isulu. Na isulu loka-loka lina ni matay lalay. Maraw baka lebo na besinga. Sangan ito na ngaw na baka yang atakaw ko ya. Me baka tulawakin na. Me taurichisu me na turanga. Kaya mo ni nabiwakani. Nabura-bura ko yan ng biyo. Yan ang biyo na po ni housing go. Sa mga nibada mo na libo ni kain darwata. Yan ta na lesu lubo wale tali. Baka takilawa sa tinagabatin ka tolu. Kabango ko tsoni, awang kay rungoda. Ito ng doma may lumalangi. Niya kay bola tsoni. Sa kalunga tamay ng ngonong na tamatay-mati. Ni rautuba ta kena turanga. Sa kane alo tamu. Na vengo ba na non ratakataka. Yan na murir non ribalbala. Wala mo saraman ta na ibala-bala ni nomumbula. Kakadiba na nomumbula inday-inday. Raon ang bula tao mundo. Sisanga kau Paulo bir na kay priu. O koengo ito na minta na baka na nanubalebu. E na kain darongote de dona singa. E na alita ni kina bekanda. Kasa tukunin ni na somi banton na ibalbalda. Kaya na talendrendre kaya nga ni tamata. E na nambula roba ibe koy kanda. Kaya baka nita baka wele takar nambula lebungo. Daray na nandramongo ka. Na thurbo ya. Na nomokoy ni sa thurbo. Sa bulang-bula. Dongka mantanga. Sanga ni kila ko ya. Ni kawale kaleka-leka nambula. Na pabu ni nomuto. Entuang anak kaya tuko na tiko. Mobe gutundi. Sanga ni pabu tiko na nomuto. Motakataka ba kawa. Siya mabuti niyaw. Kau Paula. Nalalama ni kalondo sa sanga ni vaotikina. Nalalama ngori. Etu beri ko tinga kena be butuni. Tu daga bata kena kabin taintai. Warung do bikan tan sere. Rong bikan tan ibunau nambongan ni kuwa. Ibaru rong tinga na ibunau ni yoti nimbongin go. Ito tiko ito na bakatulawa. Bakatulawa taka na mula. Kaya tiko chusua. Choose life. Tingin taka na mula. Sobe kemami nang bongin ta inday turanga. Merari kemami biuta kina ito na bakatulawa. Manakauta may biki mami ng ganga. Yan na buro-burongo kapakang bimbi. Ni kimami ng ganga yan na singa mo na tuta kikina na mata mo ni. Na rongo na tayo kimami ni kadibi. May kimami rawata. Nang bulat tao mundo. Turanga na yalo tambo ni baka kauti kimami baka titombo. Yan na nomo ni boss na bongin ta inday. Kapag mataray tagikimami, may kimami ready kimuni. Yan alam manimbay ni nomo ni boss. May masyo na baka binibinakay na mo ni Jesu Kristo. Na ibakang bulan din ng daw lolama. Doon nga. Amen. Ang dami sumutali ng bongin tayo baka lunga tatay kanda bata na kalo. Toman tanononda. Baka binibinaka sarba kalebu, wana kalo.
Indarone mai sota baka biokani na bongin ta indai. Na yote o tinimbongi ni nonta mai rongo ibunau. Na lotu ni bi baka lotu take na loma ni tiko ni bi baka bala take ngo. Sakit ba kemani saka tiko na tale ni ngone turanga. O Jisu Kristo. Bekenda ba kemani na sama tiko mai na be sai bura-bura. Be sai viti ni mbula binaka. Na barro tiko mai England o klani sa kita take tiko na mataka. Ni singa ni turanga mai England ni mbula binaka. Mai Europe to doko. Kemani na barro ngome na toka le loma. Kemani na barro ngome na be sai bura-bura tali so Amerika. Ni mbula binaka talanga sa Amerika. Talanga sa prosa na mataka unangai live tiko ni na mataka ni mataka. Ano ndo to program watiki ke mundo mai Amerika. Mula binata lang kasi tiko ke na matabu vale pei karatun ngone. Tal kasi tukai seru mai point race. Mula binaka mata jomba vai. Grace dual bola ni mula binaka. Radini tal ngoni rekan roka mai Englandi na vale pun sama tiko mai. Kemani na sama tiko mai New Zealandi, talanga sama New Zealandi, kemani na betiki ni angoi Kristo, mai Australia ni mbula binaka. Vida na yada, wala tiko mai neka biniko Joshua Caleb mbula binaka Joshua, talanga ilai tia nangau musna masi, mbula binaka tia, mbula binaka randini, bui, eratonongone. Karaleni warawe ni kiti kuna rara, ni kombale berata wono da mani warong tu makin nimbula binaka. Monika tiku saya rombula binaka. Bula binaka tiku saya klani avala tiku na buno Lebanoni do tiku kina na UN. Musa masu tiku mana bakalu tiku mani tiku na kalo. Siroya na sau bula binaka namei alisimbo rua. Kike muni kede na barong ting mai. Pas tambai kilioni tal mai mula binaka mata. Tal tuilawa ni mula binaka. Tal sai na buki kike muni kede sarle sama ting mai na buki ndai. Ni mula binaka na be tiki na ngoi Kristo. Ni sama ting mai na be sai viti. Ke na be sai bura-bura. Una wili karabe kata na nonta lesoni. Ena buki ndai na tiko nanto ni belawai. O se bitu na tikina nga e nonta di kua na tikina e rosa nga bulu. Do belawai wa se bitu tikina e rosa nga bulu. Ia era sau vuda ng tabui koira na matay balu tolu-tolu. Ara sa borla ka na ng bilo katauran na dina na lingan ray mawi kaya ng tabui na lingan ray mataw. Meraw vuda karsa kailabaka ay seliwa ichowa kay kitioni. Kationa kanay bola tambu babalangi. Then the three companies blew the trumpets and broke the pitchers. They held the torch in their left hands and the trumpets in their right hands for blowing, and they cried the sword of the Lord and of Gideon. Na sigaleva ni ko sa mataka ni ko ubo na usarti ko may naitasiri. Kakarobital noti ko na aturangan na iluli ni babalota kita lang kasiniu. O sakay ti ko mata ningay standby tumanda nga indua ambaleta ni unabuna usarti ko may naitasiri. Mau natiti may naitasiri suba. Meron nung guys sasanga sumutal maiki. Ang gay indabiti ko na lo manivale ni ibakatawa. May bunidawa. Sa yabalati ko na ilong kumeo natiko ike nambong inday. Ito sa didile sumay sa ngatalingay erbang rautu na basing lebu na lotu ni bunuan na itasiri. Ang sakay kito na singin basing lebu. Kadang may vale, may tauran na nung beg may ulak kumay o sa karan din ito basing lebu. Ito sa singin basing lebu.
O sa wakusa-kusa tiko mai. Baleta ni ukota tiko mai nei tuku ni veka o lako dhuruma tiko. Na message ni kua, this is the message of the season you are going through. Dona ka o dhuruma tiko, katalai au tiko mai kina na kalau e nambongi ni kua. Na mutiko talaga nambongi na indai so lako mai kiasi ni mula menanga mai kiasi. So ni ngole mai watu karasa, ngole sara mai olo sara, ni ngole mai korlewu, so ni ngole mai suba, sanga ni ngole mai mbaleta ni asureti ya nabi bagalotu taki. Se mbaleta ni orongoda, ni dona bi bagalotu taki ya tiko. Se wikama ni na sema mana bese burabura, sanga ni mbaleta ni o bagatamba katunga no mutaliboni, sa o rei da nabi balota ki sama ni mai toka kina bakandua. Sanga, en dua e bakayara rataki kumai. Me wakanga na bakayara rataki umai, me umai tiko na mbongi ni kua, maleta na klau, e tukuna tiko na ndau vuna au tolu tiki na etini kandua, ni o kwa endo da kava na kavinaka, e na kena ngaunantunu. Kana mawalangi, he made everything beautiful in its time. Dona ka e lako dhurumi tiko, gai varau tana kalau na nraki kena ngauna, keina nona bosa, me tukuna veiko, ni lailai na nomu kleiko makatagiko, elevu na nona kleiko na kalau. Na kalau isang walanga ni kleiko ni kuwa, kwa seber ni mbuli na vura-vura, sa kleiko. Gai sa lesuma mana nomu ve mataka, anak kaya dana kino coba sama, mana nona lesuma nomu ve mataka kena nraki keda odruma, gai tuba lako koe na tuba ngoka, merani o tigo kina au tigo kina, me bosu kina biken daru na kalau, merani o bagan itaka, ni kalau, na kalau ni nomu iwalu. Kila tigo koe na iwalu da bola odruma tiko. Ke naka sao kila tigo ni sa sanga ni rawa ni odruma. Ana kai bagara tiki kumai kina na kalau. Ena mbongen da inda. Dumbulu bina ni tal ngasi mai kiasi, ngasi mai olsara, watu karasa, ndona la sar mai siamo. Mbulu bina ka tal ngasi mala na liu ni liu ni pingrabi na swara. Ni mbulu bina ka timi ni bibalo taki. Ndona matserne. Na itala noa da rongo da tiki ni kuendo na itala noa ni apaluti o Israeli. Na iwalu sa ya da tunga ere sa bakaloloma. Tabaki sombu na mate ni tu dingi taka na klo. Gai sa tiki u me baka nananu na turanga. Me baka rai taka bir na Israeli ni kawai. E na vi non randendre mata ilalai. Da kakuni ndaungu iladaba ya. Semani wala wana ibatangin dengan ni kai drumi. Na kai da sa senga ni rani druma rawa. Nda kakuni ngwila dawa ni kawai tiko na kalau. E na vei kalau ke de taura. Ke na vei sekondi ni non dambula. Kita odi di somuti ni ko me kita lako ni tasiri. Kita ori da ni sa tu na lo manike li ndo na motoka. Pirate ting benga nambongi. Mani sama taka ni kuasa ngai sasanga taka ko mele brathing. Mani modelo mani ngon sala. Bakan rati ko ngani sa dolo bina lo mani kili na no motoka. Ngosaka ya sa pariti ko mbo na numa ni singa tambo ni mataka mo ding to mandan tin karua. Ngosa sanga mo sa kobuta ke desarangan no mi aua ke no na ya aua na klu. Angge be bareta ngana kelu mendonga na kemi vindi lailai. Marana dolo huki na wana ikeli nguri eba mulati ngana mbula marana bibutun. Nei labo ke ni paria. Sana mau ni sa uti wandu wana motokaya. Yesaka ni dhunru na kalau ya loloma. Kabuti kina sona kuita lalai. Balate ni loma ni kenda. Dua ya usaka itu bangkar talimai. Aurani indre na loringo kame lau talimai daki. Matana nung lori tiko imur na hukrani bindre. Tu bangkar talinga indal lelai. Au sarre na nunggu kalok di sabo bala kana ngono mulai bunaukin.
Usa kai bertu do sawa watu mandai ulo timi go mulai buna wini tasir. Kitu lo mai se tu ngalo manikil la moto kaya. Au kila ni sana butu na ulu na naturanga ya. Ia ubakam bautangan indo nangone backslide. Baleta nindo watu ya na kaito da kawana kalubira na backslide me baka buliranga. Merendra kila ni se control tinga na kalo. Na italo no endarongo da tinga na mbong ini kuwa. Nangau na sangole kina na mandingi vei kitioni me saturanga ni valu taka na matei valu ni Israeli mero ni sarabi kina na kalo. Nangau na ngayo tantu mai kina i vura-vura mai na keti tinamu sembera mantangan ni orang buli na kalau sa kirati ko ni na may bakayang at takanumbula. Ni oti ko na bongin dinda rongoda. Iko mo may rongoda nga ni kalau e biya bakayang at takanumbula. Na bendrendre ka dola ko duruma na ndrendre ngori me kauti ko nga kinakadi. Na umbasi ka may buru-buru ka na kalau bicara maya nimbera ni oa kude taki. Osa kiliko. Nimbera ni oa sudumai. Osa bakatabuiko. Embera kede na kude na sudu. Iko sa ready to. Ena nona esa na nakalo. Ena kana mayado tiko sona ndrendre ke na nruka. Malatanga ni te senga ni vaka iyo. Kina kai kadibi kede tiko kina nakalo. Kalau e kadibi ko tiko nombong enda indai. Na matulutu ta bolewena. E kaditi ko nakalo. Me baka yang atakan nombola. Nangau na sarida kina nakalo na ndrendre ni no sandruka wasuma na Israeli. Kay do nangau nang kay lako mo kityo ni sarangoda ko na domo ni kalo ni wasumi ko nakalo. Iko sa nakao ta na matewal ni Israeli meron ranganga. Aray di ko kityo ni. Reda talangana batay valu ko era valuti Israeli tiko mai. Sa tikibunu ingaw-ngawan na elona. Kasaba katataro talaga na nabakasama. O kamu ninti na gor ni wasti ko may biyaw. Kamu ninti no nabito to na buti ni sipingo. Ina loma ni bonongo bido me mama da kede na do. Me susuang na buti ni sipingo. O sara kay bandita ka. Ento ninti na tiko na ninti ngita yaw. Mataga nga ilakan o kitioni sa susu ke itu na do mama da tuna kutisi tuna ka mama do talanga turang me mama da ke na do me susu no kutisi da ka talanga na kalo sa kilo ka iyo e ka viviya un dina chiko na kalo sangai rai do kitioni na matei valo ni Israel me kauta merle valo sa leo isara via tolsang ulo batata na undul. Gai batala go na kalovi ko ay kitsoni. Arlele usara na matay balugo. Sangai baka yalu matagangan na bulan ay kitsoni. Sa laylay tu man tu na kalogo di sarilele. Tuko na bir sa ni na barolay balu, ulutir na kay mijani, kay rabi matay balu era la ko tingmay, ko sa soro suka. Nangaw na nga tuko na kinakitsoni aros sa lugar nondol. Sa suka abong ay sinundol. Sagay nui ngau kicion. Gay katala mana kalau kicion sarlele utung anggur. Kau ciriwai. Kau yang ngunu sebu beto batik. Kau yang ngunu bakana koli kagori mo basuka. Gay laura yor na ngunu sebu rele tulun raw. Gay kana kalau ngori. Au nang kain tokai ena lewe tolu nan raungkori. Ya na italo no ni beru ni vuna weekend ni kuwa. Na ulu tanga ni vunau. O ne via vunau kina bakalega kena songo tiko. Na vi bakalotu taki ena bongen dindai. Na klau ena valuta na nomu ibalu. Na ngau no ambuli makina. Sa built-in takatu na kalau kina no membula, manan daw ni lumu kina batan ni abamu nang ganga. Na breakthrough. Yang muna laku na program na kalu.
Nakai vina kata na klo. Mona takaba. Meleto ko na klo nga ni ganga. Sangkai kau tir na letol na raungo kicioni. Kau na baka wili ka na italnongo. Na ilago-lago na rere elailai orto na tulandrau. O komanda. Kau sa lamu. Saratunga baliu. Dona bem butura kita kan dona koroma iteliu. Gai ndron dona duruya. Ona sandro kina gai kata-kata temana. Ni rongo de ni ndro lubian. Kasi ko mo ko na matakan singa. Rongo de ni takan bem butura kina bongondro. Sigo du itama mo iko. Hada borere. De bango na durungo. Aware ni rere. Au lamula. Gore rondro ngangore. Iya o kitiani rausa siang teleningai rona ruaya apon to rosar tunga bikitiani rere batagin alam sakilati ko nakalau ya ko anga tu nakalau bikitiani la komanda le barro komanda non robalada nakaimitiani ke orere no la batagin nada do robongo rosa manilako Royada ni kina nonra merawal kata na bala ni kai mitiani dosa tukuna tiko nona tanra. Au rai dentro na imbuli man rai padle ba tongi mai gigi dana balada ni kai mitiani. Tu na bango ko ba kan na tanra. Sata ni ruah gore ni selo ngani kitchen. Sange kilo kitchen ni valugo. Semberi tiki usa o titu. Semberi ni ada ni valu sanganga roto kitchen. Kau via kai tiku ni kua, na kalau ni no mivalu. Na bura-bura ni valu enda tiku kinango. Na bura-bura ni ndrendre, na mubarro tiku mendangani kua, do na ivalu o lago duruma tiku. Walu beka ni do na ilawa bangra. Do na bivalu tu take u, eda ka tiku mena podi. Kita biwalo tiki nau se politiki na mai Malaysia o Manilai unau nambongnya me ungai fuka ena kena matakalilai. Nambongnya sa unau tiko sa ya balata ne longu na turanga me kadivir kena stabatu na ndendre ni bula bailau. Ni laga mai ke stabatu na ndendre ni bula bailau. Ni una masula ki ni ko na klo na dalam sarana katumba. Ena sotabi ko ko ya na mumbula bailau. Ena sivi tatale na kana sobra na kabiko. Rapiti sivi mai na tabata. Ko talanga ni to bass guitarist. Sampai talanga na nona kita sa vivi talanga ko ni. Lilang ke tiko bailau. O tu na viran to ri garab ni tur manta kunra. Ni sama suani ni masula kira talanga. O ran tur tiko remata muni. Dona ni to ni garab na no nepote. Ko nga nduri mai ndokui bass guitarist. Ningai tengo masuk ayo, nepote sa tigo release ta kanto na bossa, ve luki ko na bass guitarist ngo. Ato no ko lose, rao luki. Sela ko tunga na maso pote lose, sabu ko luki. Ngeheng tek nepote. Ena maso la ko tiko. Tuko no kami nepote. O ya usik duru bite borro. Oyau bangkarai labo. Tuko na depot, oyau bangkarai labo, siya durum tiabor, lus ke tengah. Tuko na bangko koluki. Sabo wala ka niya may biyaw na ilabo may lomalangi. Ngay rota tala ko ya, lus ngay rota na ilabo ya. Tawri depot tunga ko ya. Na ilabo ya sana rota lomalangi, tumro ki depot. Kimam kawai tak na bangkara, yung bula may lomalangi. Rurusa biya kitigo ikia. Iyo biya tuko nabiko na bangin ni ko na second into na lose na boy ni ko. God will release the blessings into your life. Kalau na release ta katalangan ni ko na kaubangara. Ento anti na tiko na ivalo voluto tiko mai. Usala ko mai barabi. Usaba ngoka wana dorbo ngan rebeting mai den. Rebeting ko mendani vale lekia. Dona kaya ni biya barita ka biya natural. Nang bidang ai ki akon ta tungana lori lako. Githega sange posti yo na kalo nei valuko.
Venga una kede ni undo vivalota ke do tutu antu dua. Me uvuna wena biala lati makawa. Ini ko ndo bogi. Sakota mekina na kalau nei tuku ni valungoka. Me mo uvuna utaka me songota kina. Na vivakalotu taki na loma ni bonongo. Sanga ni dua ena lesu talala. Sanga talanga ni dua ena lesu se so tavi vakalailenga na kau valuta tiko. Ni ona lesu ni kuwa ona kota lesu na ganga na kalau. Ni ko na valuta na nomi valo na bogi dei dai. Dona kana kai la kawa chiko na kalau. Kina na tambula. Ni sa ndende ndine tiko na vurura. Na kawara ni mata vale. Veisinga ke leila na giri mai lako mai biao. Na yava vale ni mata vale. Ke leila ya tini. Tini vakatata ngongo na visinga. Ngauna ni pandemic ya ruanga na mbaki. Levo ni kawara ni mata vale giri teki mai masula gira. Vasa ulu vakatata na umdolo. Tuna veilenga dui. Ndrendre ni nona sa senga ni varonga na ngone na drug sa lako tu na ngone ni kuwa levo ni lutu ni mbula vaka ilavo na matele levo sa lako mai na senga ni tumbu ni sau ni vaka ngai tumbu ni sau ni mbula. The cost of living sa tumbu dake se fristunga na sau ni tamata vaka na kake vengo senga ni mbula tir na vili utake na mateni tu e kilatiko na kalau ni rani duruma ko e vata keiko na i volo titiko au rei tu ningo rendo revino ya vala toka ke muri rai ya usani kilati ko na vola ko duruma ma kasana na kada ruma na Israeli nge kavivi kina na tamata ni kalungo no na tamata na kalau kichioni ngai va to vole ko na kalau na tengu me kuni dona uda e tau. Ia me suso vando ke na do. Me mama na buti ni sipingo. Na tengo tu na tiko na blessings. Do lako mai. E na kinda saranga ni dona matakabu. Na singa ya ngai rei do ko na tengo se me rei da vakandua. Ni sas. Olonga ke tu na bido. Mama da tu na buti ni sipingo. Pekarua talmanda. Me mama da kede na do, me susu na buti nisipi. Na mataka ya mama da vina na do, lomba katalo kwa na buti nisipi. Na lebu ni wa isa tukina. Me via tuku na tiko na kalau me kitioni. Na ivalu ya no na tiko. Ndona ka kami kamida. Ninda uvaluta na nonda ivalu na kalau. Mbaleto kwa valuta saranga hapa kavinaka. Ngai botale na boni wali ni lenga situnga sauti kete no lenga situnga na boni wali ni lenga e varota kana kalo na kabibi ovya waseti kuna mbongi ni kuwa na zaba oyo sotia na kena terms baka mataivalu the battle plan na battle plan e buta na kalo meroni kuneki na nanganga kemudian na viokani na ivalu sa lako tungo na ivalu ni rendre ni mbula bagi lavo rendre ni osaka titiko na rasatiku takui na ngone kina vei wai ni mate ni viva ko mate taki au sini va mbauta na rendrea au va mbauta tiko ni sambera ke de tiko na rendrea e totolo tiko na kalo au santau kai tiko na ngasi na korro na levu ni onga sa lako tungo kendra kai viti ni ngai pasta na tune asam bitar bisa ngana naong renon tabi tonggo sar kila ulo mengo kana onga dava atau mendengar nasi ini sudah turanga santa bae kan takatale minta takasunggo kina nona sigi sudah nona sigi ni mati akan ngasi menokor na lebu nyong tu ko kemo do na onga sala ko tungo ramberanga nan tung buli labo sekata limber na bisomi sampai saranga nan buli labo yo via kati ko bi ko nan bongin dai na kalau e na valuta na nomi valu. Dombe ka na ivalu ni tawi mati. Ola ko duru matiko. E valu mbeka mai na bono ni daka. Ke tau tiko na mati valu. Nga yan rato kan na turbo. Liu taka tiko na yan na kemba. Na sazen mejo ko. Nga bito kon na batuloan ni God command tiko na sazen mejo ngo.
Ngai rarawata kai ndo na kanala. Ngai lako mai na kanala ngo ngai tuku na wana Sergeant Major ngo. Na mazonga ngo ka ona reiva kina na pau e tuku biau. Ni no luwata no misulu. Mona thingo na loma ni matei balong. Ia na dhorubu ngo ka. Ndo na dhorubu lotu binaka. Au kila ni barrango tingo mengo tal tor. Tingo mo Australia tu salini bono tingo mo vita manikia. Me posendo na kanala. Wanto na Sergeant Major. Na kanga e lenga kina na kanala ya. Ni bia paluta tiko ko endo na turanga. Endo na tiko na kalona na ivalu na Sergeant Major. Sengai bia lai vaka tako ko me baka suka. Na Sergeant Major la konto na dona kaya do mai Laudala Beach Estate. No na vale na turanga ni valungo. Ngai komanta ko ko ya virna yan ratiko na bongya. Merakota na dakai. Merlai demuri rake na tiko na loma ni vale. Rakai kota na dakai. Ya na baka tur na dakai ni biu na kama melako itumba. Ni sanduanga na ivalu. Sanga ni tunga vango merlai demuri ke na tamata. Kona kana lango. Ngai baka sukai na mata ivalu. Semberi baka sukau ko na Sergeant Major sa suka na kanalango maladab. Na Sergeant Major e voluta tiko na kalau na nona ivalu. Nona kabimbi. Menda kila ni nona tiko na kalau ni vale. Ove katiko the battle plan. Ngai vango na battle plan imbito na kalau. I kitioni vango ka na nganga o na sulia. Ni sa kauta tiko na ni sa lako mo nila ivalu. Ruanga na ka metiko lingamuni. Matai nambilo the vessel. Ia me wanga tiko na thina. Kena trumpet. Uni nanda uhuda. Ningau na sa bola ka ni kena mbuda ni valu. Na kamo ningai da kabango. Ni boroka na sanga. Ningai leiva me thaundra na thina. Ningai kaila baka na seli wau na ichoba. Kei kitioni. Na sanga se na vessel of the jar. E tukuna tiko iko batekea. We are the vessels. And God is the light of the world. Rato ndama takatiko na turbono ngeleo. Rato meka takatiko. Kana kalau boraka na sanga. Me wanga na thina. Nanganga kina mati volu leo tungo kitioni. Singdo bisinisi. Ewe no kuna ivalu. Ni boroka ngana sanga. Ndio sabina katame nona na kalau na nomi ivalu. Iko muna yali o iko. Me laura inga na kalau gina no mombola. Nangai rei ni na valu toko na nomi ivalu. Wai unanda ukaulo tene vesa iburubura. Vitu sanga vulu vadada na mateni tu sambutuka. Au sarei na ponua saranga ndendre. Ko bakatangu ikina na ibola tangu tukina na mate. Se breakthrough gai kana klau. Ninda yali o kenda. Me nona na klau na ivalu. Au katiko na battle plan. Singani tuna koya. Ni mbuta wakatiki na sanga. Tuna koya. Poroka na sanga. Kani mbali. Nindo na kasaboroki. Sara sekata nindo na kena. Me wanga nga na thina. Na bono yo betiko kina na nongu. Oto ni tukutuku enambonga ni sekata indai. Na klau nona tiko na ivalu. Ni mataka sa tiko busarawa ng ganga ni kalungo. Sa tiko mai usa o kila ni dona kaya baka totolo taka tiko mai kina no gumbula. O sa mai dawirika ni segai o tiko na rua. O sa ngela hotel baravi. Sa wakusukusu tiko mai no kila ni senga nindua ene le tala la indai. Kemundona la ko mai kiasi. Senga ni na mau na no mundo la ko mai kiasi. Kaya nala ko may singa toka. Se ola ko may olo sarra se may barabi. Se ola ko may korlebu. Se ola ko sarra may nandi. La ko may dubu. La ko tiko may semo. Sanga nindu anele sta la indai. Se o kenta na tiko ngoka. Se ola ko may votua. Se may korlebu. Doa na kaya na takaba na kalo ni kuwa. Na kangobia tuku na viko. Ni nona tiko na kalo na iwalu. O santo talo no takatiko nindo na marama girma bio mai lautoka. Ni sa boto nga ronda pasyente na na kidney. Giringa mo ko na singa ko lulu. O ka dormasu sa puna uda na lenga ni kidney a. O kila nindo e borro ko tiki ni ko lenga tal tiko no kidney na kalo ni sulebi ko ronda kidney bo.
Singa bulu lo ita ka bimbulu na lo tule wi lo toka. Galistiko mai tabakung pun na bimbulu lo mani bimbulu nga. Sa tabakya na marama, don marama. Tal-talo birif ke mani. Sabada. Kendar daro amasu nambongi. Ni sa boting aruan pasyente na nagu kidney. Oya usarangan na marama. Uy, sabada. O lako di koy balimbulu melay cek tek tali. Sa donan raw tala tu na pasyente na kidney. Binakataw do ko sa tunga ba kantua. Kaya na barong ati may ngwan na marama may Islandi. Ni sa tikon na lampi suduna. Sa tukon na banggo bi ko na bunoy ko na lako nga may ni mataka. Mesa may osel, mesa musta ni sarga na suduna. Kaya sangay masu. Ni yoti nga na kabi nga ni singa tarabe na lako balimbula. Ratong kale baka sangkara na lamp ngo ratong na buniway. Sa sanganingay kune. Sa mbula binaka na marama ngoka. Malata na ivalu eno na tiko na kalo. O tu na tiko viramay na tasir ni kuwa. Ntau valala manambula ni tamata. Ni sa nuita ka na tamata. Mekaya nga may viko bunuay. Sa singa ni rawa. Mesa katal nga ni sa singa ni rawa. Siya nga na kalo. Kaya. Ninalaso na tamata yan hindi nanduan-duan nga na kalo. Na tamata, wilikin na buniway, wilikin na lawyer, wilikin na turin lawa, wilikin na prime minister, na presidente. Era tamata todo ko, era nalaso. Yan hindi nanduan-duan nga na kalo. Na kalo yan, nabalutan din na nanomi valo yan ang buhay ni ko. Dapat nandrin wala ko durumati ko. Kaya maninati ko na housing. Ren-ren baka nisang ati ko na zakzaka. Kalau yang nantala wa ntora katum pa nila kalaka ni ko. Tuko na bango na kalau vekitio ni borokan ng bilo. Dole mo na nga na kaya manina bekan na sa rumah na nonda ibalu. Sa da mosuta tiko na kalau yang da biya tikitali tiko ni ibalu ya men da biya lewa na daba biya zakaba na kalau. Saya kayo mo na kaboro bakan to. Menawagan nga na dina. Balate ni dona vina tiko na loma ni dona mbilo kwa na kana rarama na vagantundu taka. Entona iwase ni rarama levu ena buni takatiko na mbilo ya. Sena sangaya. Ina nga na kaboro kina na sanganga reida na zava na rarama se botiko kwa ya buni takatiko na mbilo ya. Sangay rarama kina vakalevu na loma ni bono ya. Kwa tu na kina na kalo ni boroka na mbilo. Sana nga no kenda dento via siwa. Na kai via zakava na kalugi na nondambula. Menda via vaka mazala takatalo kenda vikenda na zava na iwali ni nondelenga. Semenda sa tuwalaka kauna zakava ngoka ena ga iwali na lenga ngo. Senga tuna na kalau broka na mbilo. Meron kay wanga na thina. Yana battle plan. Hindi sawang ka na din ni kailabaka na isele wow ni kalo. Nadama na isele wow ni kalo. Na isele wow ni kalo na nonabos. Kaya nga tabaka lewe mundo na isele wow matirua. Kana kami kailabaki. Ni ko sa laylay tiko na kena kailabaki na boso ni kalo. Sa lewo tiko na nonda kailabaka. Nadama kay tiko na tamata. Olo ka ni balen na ndono singa. Ulis tiko na sabara. Kaya may biyoran din ni. Kusarang wala na. Mamadala tinggal dona maramani ovisa. Padahal kasaya do tuibi ni kona drugs kambaletir nangone lalai sara bisikitu na drugs. Abang ko siya ini seruada. Kaya ko nung ngone leo rendini. Lumingo, plita ka mandang may nakabi ta merong ada. Au kabi ko. Rukun plita ka may bi ondor kasya na meten. Au sini virong ada kay tukuna na tamata baleta na lenga. Baleta ukilati ko na kalo na iwali ni lenga kenanga. Baleta ni santa uyado na lenga ibura-bura. Na lenga asa screen tegi oti kita may loma lagi. Ni kay baka tara na kalo may adami ibura-bura. Sari di baka pinakasartunga na kalo may loma lagi. Na masunitura ka kay bangko ko tisu. May ado na loma mo ni ibura-bura. May baka sayado ti ko may loma lagi. Thy will be done on earth as it is in heaven. Ni kay mbasi kay ibura-bura. May baka tara na kalo ng dendre. Sari di baka pinakatoko. Nakangama ka ba? Puro ka na sanga. Kakuniado ika. Nalenga lele muni ko ninda via wali eti ko nalenga. Enda sanga ni mbuli bai, menta mai wali anon nalenga, senta wali analenga wabo kitikenda, iko mbuli ngama imosema.
Ako kya. Siya mga kibiko ay tiguwa na iwali nilenga. Tiguwa na isa nombo tataro. Tigo talenga buwan nganga reno nganga kina eno no muy balo. Lebu ni barro tigo manikuwa ni sa lako duru masartungan na ioti ni lep. Gala na barro tigo mosokur ndo na turang. Usingkla tinga turang ni viana ada ngai sabara. Sa decline ta kina nona pepa ni leni bonua mani Islandi. Sa decline ngana pepa next step deport. Ngai kirong masu na ngau sa decline ta kina ukaya apply tali. Donga na madawa. Sa prove te kita nona pepa ni leni bonua mani Islandi. Balata na ibalu e nona tiko ngana kalau. Na kalau ni noma ibalu. Ibalu dava manda o bolu ta tiko ni kwa. Kenda na kaiviti dona kai tiki ni nonton bula. Nonton tau vuni ana lenga. Nonton vuni asarga. Baka manduani o tukuna na nomu lenga. Gai tiki ni nonton bula baka ibiti na kena vuni taki na lenga. Se vuni taki na dina. Nindo abada dhambo tau dona kambu nanga leila yali tuilingan. Leila sartiko kenta misana ndo levu. Dabi vuni ana lenga ya. Ena nonton bula babonu apa kanta kau telenga mai na lotu. Mamai vuni ko tonga morei benaka. Sabolek tu dia bukan numi dengu. Sebab finci tu ngani boleh bula. Iku sabolek tu dia bukan numi dengu. Hoir na kanta talentu ani tu maboto mantangan lingan ngan repsar ngan wheelchair. Angai kene buku sabolek tu bukan numi dengu. Ko akor totol kena na bingkara biur na buno ina nasi. Yo kento sabolek tu dia bukan numi dengu. Ngai finci. Ngai kita dalang ko sa dia butu kia. Au sartungan ini, tu kau sar nomor curi, tu bahasa songai kalau kan di matana, tu ni bau lebu tu tu pun, matana telinga ngusuna uduna, masa bula di tu ngamai nengom, ke bula kita tu ni beting dia ngotot. Oklani, ni osakilati ko na tahu kau tiku makin na kelo, na kabini singan dai. Na klo e na voluta na noma ivalu. Na ivalu na singoya e sasarangani ndo na isele wau se moto ne kitioni kana leo tolnan rawa baka yang ataki. Rangai lako yani nangau nanga era broka kina nambilo wanga na dina na kena rarama rakai la baka na isele wau ichoba na klo nga taranelo na mata ivalu ya. Merebe sundrubi nga baka takir, merebe baka mati nga baka takir. Sanga di balo o kitioni, e nona nga na kelo na ibalo. Ningau no via balu takina na nomi balo, matai. Onan ruka. Kemani o via baluta baka balabu, ona baluta baka ta. Ona sanga talanga, ni ona nga kena. Ndau kami ni santo baluta na ibalo na kelo. Dona ivalu ay avatiko na loma ni bono aliwa. Talo no taktiko na tsoni wase ono. Nira salako ene na dona bono alala. Rotonga ivuki mai vei tiso rotona tisepeli rotonga ivia brief teki kwa. Mbekila na ka eado tiko kwa kalau sember ni ado mai na singa sale suwoti mai. Rotonga ivuki vei tiso na tisepeli rotonga ika turanga. Nikila na bono ndana tiki nango. Wanualala. It's a desolate place. The word desolate, the place of nothing, wilderness, desert. It's a wilderness. It's a desolate place. Kene karua, ni reda na matani si kasandrom. Kene katolu, saka tu nakakana. Kene kaba, saya wana koro. Na iwalingani lenga ngotisu. Watalaira. Satu matana lenga ni viaka na meranga iwatalai. Gaibango na choni ono. Kautisu ndo wakanira. Ni sakilati ko kwa na kaya na kita me kita. Na lama ni nomu ivalu na kalau sakilati ko na kaya na kita me kita. Gaibango ko Filipi turanga. Na lele butungo. Ronan rauna dinari. Me boleh kena naman raising roti kene.
Vea, zemuregi kwa serenga mo Filipe na dinari, senga nilabu ni Israeli. Na ilabu mai Babiloni. Israeli na circle na ilabu. Saat ini saya pilih to Filipe, sesina itu ngau Babiloni na natanga. Tata kami mga suriga, runro na dinari. Ngayon ko Jesus senga, do bakanira. Kaya mo ko, doon na nga tinga buhay, ruan na ikaliman na yung ray. Kau Jesus mento ko tumay. O beka tingin ko, nito valuta na ivalu na klo, sa valuti sarang abang binaka. Gay tarong ako na ruan na ikaliman na yung ray ko, senga ni masu, suli, ayado nga may buwa, suli listal. Ranggay kanan na $5 tangan ni, senga ni Willie na eleo kinangon ni, kanta Willie na tiko mantangan ang bong ini kuwa, yan nalibutungan na marama, kinangon ni, laylay na tangan ni. Yan daw batungan na muritis. Kaya narita na meke, libungan na ngon ni, kinailewa, senga na turangay kya. Yan na singa sa Willie kiraw, may $5 tangan ni, kaya ni malambala sa senga ni Willie raw na ngon ni kinailewa. Via sivia na rosa ulondolo. Na rua na ikalima na imbulima na ringo, rua kay na lima. Vitu. Vitu na namba na kalo the completion of God. Ngay rakana ratuwa siya na tisepelia. Rakana kede bagan dua. Ngay botale etini karuna isu. Nangaw na seberiado may kinabaichisu na lenga ya. Si rua tinga na ikalima na imbulima na ringo. Nangaw na sama itoro kino Jisu nga silebira kana taudoko tini ka ruata lesu. Nangaw na sember niya may kinabe Jisu na ruana ikalimun ray sa kamantan renovasina ita indo na isu. Yan isabaluta na ivalu ya na kalo. Era kana mamau botale. Ninto walio ko na lenga me baluta na nomi valu. E baluta saranga ba kabinaka. Ana ivalu laga tu rumah tiko nambong indai. Kau tamay be Jisu. Tiko buah. Na iwali ni namulenga. Dona marama ang giri may viyos tala na watingko sa Android Amerika. Sa letum Amerika kay giri may. Daro sabi mbiyo ang bangaratan to tangani. Au sa tungo Amerika. Kawatina ke atukuna raw biyo ya taltani sabi mbiyo. Ke ang giri berto ni immigration berto tarobi ko inanti. Yang ko sa tungo Amerika. O kasi nga langoy ko bechisu. Pero maso tingay ro na madawa. Sanggir tala may naturanga wewatina may kautiyaw yan yaw sa tunggoy nante deportek tala may Amerika. Rato vitamba tikon na tambana ni vitamba na nasa korto do tambakan na pura-pura ngalay develop takin na itambar tong kay reda nindambe to na pura-pura ko na loman nindo na linga dona kan robota taro. Badam bekan itambang siang, okay. Sember na rato vita basa ambulyo dito na seri. In his hands, he's got a whole world. Ni radio mai. O iko kena nomi valu. E baka wana no vigo tinga na kilo. Kareda baka binakatiko ko ya. Nakakedo la kaduru makeni wali ni lenga do me wali akina no lenga. Tiko kede na loma ni lingana. O roda ndo ni tala no ni ndo evangelist me Amerika. Nia raido ko na ngau na zemuri mai kino setan va raita ka ko na kalo ngau sa zemuri mai kino lusa vai buru lo malangi ga yado mai buru ga raido ko lima na duru ga bia bola kina na na me claim ta ka me nona na buru bura bola na matai ni duru lau mai kina nandra karoni duru nandra katolu ka va kalima lau ke mai kina nandra va taro setan ni duru ga lau mai kina nandra se va tartunga sabarita ka wana kalo na lingana. Kila na lima ng durugori. Nanggangalo ni lingang ko lima. Iko vidi wabo kito ngay lamang ko. Ni tobyo tapata ngay lamang na lima ya. Iko ntanta po kando lamang ko. At tiyo kaya na lawa. O setani ese ganito na ka. O kwa ekali mo na may na. Ekali le o setani. Nasisema kasarang ako na itutuga. Na may na niyo ang buto kayo langalongan na yabam. Yang kaya bita na kalaw na itutu niya ba mo, o setani may tutu niya ba mo. His right to stay under your feet. Kaya nakalilay ya. Mura na may tutungan ikin na ba mo. Beauty ko tiko na position ko, baka ibolo tamo, to stay under your feet. O iko, katutingan na may baluwa na kalaw.
Dona turangan tau ni bibalo tu tak kata no Smith Wigglesworth. Lebi balo te ko New Zealand. Gara solim bola ke de bonto nanto bakate boro New Zealand. Na kata-kata ni setan. Ngai sanga ko ta matang ko musana ba matea. Ngai la ko setan na hotel ni Smith Wigglesworth. Kenru to Smith. Sala ko serangan ni bakata mato setan ni. Me sabuki ta no long me pa mate ko. Ngai baklo Smith Wigglesworth. Ni apa bala tiko na no long na no mo ko ya. Dentro na uno ne saya. Ngai duri me bangko ko ya. Ngai ridi setan ni sangati ko me bia buki ta no long. Ngai bang ko Smith Wigglesworth. Oh, it's only you. Kenru tali. Setan ni sesarani do na pawa tua. Na pawa mandanga etiko bi setan ni sulia na kalu. Kila wata tal-tal. Kila nangon saliwa to beli copi kinoko. Saya to mana limit. Sang kila ko teli lo malai. Ngeli kira ko suli cop mandali ngango. Se sotala mandana pawa. Mi wato beli ko me bos wata tate kemuni. Suli tal beli na pawa na kalu. La ko le wato beli ko. Limit te kotal. Ko ne kotal no bola. O setan ni elawati ko na kalu na pawa merliswa. Go rerba kati ko na pawa. Ne setan ni kena teboro. Go sekati ko nikila. Na ibalo duru matingori. Na kalu rani voluta baga binaka. Na kalu e na voluta. Na nomo ibalo. E na bonga ni singa nindai. Valuta bola ka duru matiko. Na ibalo e voluta tua pate meo. Mai na sudu. Me leia toba ni torbo. Matamboko. Na toba ni takoso tisu. No takoso tisu ya. Me leia voluta serangan ibalo dei pate meo. Tisu na levete vita loma ni au mai. Taka tisu loma ki viau. Então será nunca viu, nunca tá constigo beletico. Tu não mai viu, nada meu da cama vico, meu rai. Tu não diz rai. Lord, I want to regain my sight. Jesus said, receive your sight. You can receive your healing tonight. You can receive your financial breakthrough tonight. You can receive your promotion. You can receive your new job. Igora na vigo matalangan na barro ting may balang. No mo pepa ni leni banua. No mo zaka saulebu. Tiko kede buana kalau ni voluta na no may balang. Kaya ka bisar nga ni ko. Kalau untuk sa universitas vital ni mataka. Entay nga na singa ni mula. Entay na singa ni bebe na kati. Baka wili ka kede na voluta mo ni bakati mo na bakata kila. Nangganga ni ndo voluta na kalau ni balu. Baka na lakuan wasetin ka ba? Sarang may tangi kita tu na Israel wirgi no Moses. Yan ang bati ni wasan damdam. Apon duguto may na special force na Pharaoh. Na special force ngo ka. Sangan indua. Rank laylay o other ranks. Turangan ni balu todo ko. Turangan ni balu sangat talitukun ni wana oda. Memorian lo menimbay ni balu sakilang ko na tametakaw. Ningkay ray no Moses or Moses komanda ni matay balu na Pharaoh nandua na ngauna. Redo ko na special force alaw tumingo. Redo ko na wasan damdam. Ang gerabang malu na way ni matana. Ni saratang italutungan na Israeli. Kaya kabang ko na kalubi Moses. Nadabo ni sa tangi may kinabiyaw. Tugon na bir na Israeli meratos na iliw. Meratos iliw bakadaba. Na wasa-wasa ito ya. Na ngone lalay. Na manu-manu. Na kena turangan. Na kena marama. Na kasangger kinanoy ni matay ni Moses. Kana kalau tu kena beri Israel 500 itu. Why are you crying out to me? Tell the son of Israel to go forward. Dapat tulingam. Kay tito. Dusi. Kay dusi Moses. Kay banta borento nang ngau ni sala na kalau. Na utos sarangan na buno tito mundo dua. Ni wasan damu. Kay bakan tabong ngau ni sala kia na kalau. Kelana nomu ndendre babaku bakan tombula. Gor na nang ngau ni sala na buno ni banta ngau ni sala ni kalau. Vanta boro kino ko ngau di sala ni bakading. Ngau di sala ni binak. Kalau na valuta na nomi balu. Ana bonga ni singa nindai. Nona sata ko sarangay tawase nga ya. Tu ni bango ka. Ko na wenga tawase ngai debata tali. Membay tali tu ni waswas. Wala tama malang the water was congealed. E debata. Rangay lako tu nang gela mamada. Ralako ir nang gela mamada. Figi mana mati boleh fer kena non gigi ni balu. Enang gel mama nga sa skit taliki na non retaya. Do skit nga retaya nang gel susua. Mbala tani sando na nai balu na klo.
Ngai skitu non gigi ni val endang gele mamal. Kila nakara ngai kaya na non kalau sa valuta na non rival. Ran robo kede kiana mate valu ne ferro. Mulata na kalau ena valuta na non rival. Nata serman to lago do rumah ciko. Tomi mate. Ndrendre ni mbula ni mata vale. Ndrendre ni mbula pakai lavo. Au kila antona ya isu le butu ni ko na lavo. Dona korma yo balau ya. Ngai via vuna vango ko konan to vuna. Tare do kon resa mo vike ditu na linlut. Satu na ko sa mo nei vuna ko. Ngai tu la ko konto nei potu tele ni tutu ni vuna. Meron randra. Na ulo tang na to vuna ko ngai potu ni tutu ni vuna. Ngai randra ke to ko nei lavo. O kilan da vina kate ke nei lavo. Sing do sing ni vina kate nei lavo. Tu kan nonton tal bo non roto tal lingkase abi siko yani. Mai kadabu, mai ale. Asuli tu ni tal mai ale na. Nei lavo vi tal ko vi suka yani, ga tu no tal mai ale. O vi tu ne viko. Ngona nei lavo ni maruanda. Ator tu ni tal ko vi suka yani. Wa mengo ni tal ko vi suka yani. E danga na maruana sing da nei lavo. I volu da besar mando sa volu da tiko nambong endai. So ni barrong tiko mai vale. Lele usar ni barrong tiko mai besai viti besai burra. E lako duru mindina tiko nai valu. No mo bagana no sapi viviaki. E na wali vadava asranga na ka. E batraki na kalu ni valu tengo. Sanga ni doana lestalal. Beke moni na barrong tiko mai nambong endai. Kata o batarana kalau mo kaila mai keri me uronga deke ni o tiko mai Amerika, New Zealand, Australia, se o tiko na sai bura dava, sai viti dava, mai na bua liku na Central East Division, se o tiko na esa sabara, kata o batarana kalau mo kaila nga au uronga deke, ni ko ana sengani, tingo abarao na telinga ko na level ni kaila, ninda, turuma kete tiko na vima tagali balu. O santa talo na tiko na keri lava mai tavua, kau ni sarong ando ni talo nongo. Tamata buku ni keri lavo. Do warga sarang ako resume no mas mengin tontoningan. Mo te resume no mas tikonon robisau ni boto. Do levo ni lavo sulua. Do na sikam bati kelmen no mas abot no ko maten mas. Liu sortu kon tamata tamer ke tabilingan. Etika ni lavo. Pangango ka. Asotan dunan rabun-rabua. Lolo lebih kota sam turu lebih kota. Kita harus sotan tu. Esi kila ne valu ni ko tu ko resam. Iku sin kila talanga ne valu tati ko yao. Ya na kalau kila anda kenta ruba kabinak. Lebu na itu salah ko na vimbongi. Ertok na keda mai na message na bonga tindai. Misa na valu to bonga na kalau. No me valu. I valu tabanga. Damo sakai tiku membeletiku. Cancer. Stage 4. Leukemia. Cancer indra. Prostate cancer. Breast cancer. Pakain to na yada baka domambula na cancer. Na cancer e malumu. E kauko da kena e chisu. Na yada ko e tikin turu kina na turu baka ando nga. Baka tu sana. Yame keda nga. That Jesus is Lord. Every knee shall bow and every tongue confess that Jesus is Lord. The word Lord, the supreme authority, heaven and earth. Ko e control taka. Na authority e control taka ko na cancer. Control taka ko na diabetes, asthma. Ko e control taka. Vengoda. Saka itu ni kuah na tamata ni sinro ni wali. Sanganin doon na mate, sanganin rendre betis. Na dano chobarafa. Koe na daw ni biba kumulay. Koe na way ni mate ni biba tanggali mate kene nga. Sin doon na mate rendre buwan na kalungo. Balatangan na sa lakot rumati ko ng bimbi ni mate. O sana numakin na ni sanganin raw. Sangan na kalug.
ena voluta na nomi valu, ena boga ni singa tindai. Nangau na sa tukuna kino ne buganesa, verato mesa ke setereke apetiniko. Goin do na ivalu, matai. Rato leitu baka bombula. Man rato promote ke merato sa ministatu ni department mai Papiloni. Ni satu wana itu tu vaya nakake de mesa submit nga. Tukuna ne buganesa ronga ngana bitini batangi tu baka de kalomat ka. Ngau ne ronga kina bitini batangi tu baka de Papiloni. Rato unduri tu na leto rato sangan itu ba. Tuni bena buganesa klero to ni piriu ya. Ko sampo promote ke rato merato minista. Rato sangan rato sapor katal no munila. Kati rato mai. De rei ndo asa kambe kan ronga de ni wakai. Pia pampulai rato talo ne buganesa. Ndo sa ronga kan bitini batang itu tu ba. Tuna rato kito sa ronga. Kito besengan itu ba. Kito sa katalangan ni bia bakar koroko. Kino nom kalau matakau. Tukuna ne buganesa di talena kalau etiko. What God is there to save you out of my hands? They told that king, the God whom we serve, he is able to deliver us. Hasan doing a challenge. Dotan bolatan lawa. Rato kilani non rato tikone non na kaloni bal. Rato kabina bonesa. Kemani sanga mandangani kitombula kito na besangani duwa. Yana kaloko kitong grava. Yana pambula kito manilinga manina tui. Mana lobo talangani lobo ni boko. Lobo ni boko. Ndapa kapini bina katanga na kalo. Nangauna rato sa kola teki somani kina lobo ni boko anga. Sambasi kata ke koe nona na ibalu. Tukuna na pukana sesengin lina tolu tombola tena lobo ngortu saleva na kene kaba. Sabakana irai lumini kalo. Sebotu e bida na untol nambaki. Mengai mai sudo chisu. Sakilaro ne bukan sana kene rai. Lumini kalau. Rotau sa sereki ke turu sa tombale tu na loma ni ame. Ni valuta na ivalu go na kalau. Ne iko kau baka lobo mandanga. Me lako mendo kubu ni buka ni lobo. Tarai ko sana boy kubu. Kengai lako mendo na ame mengai. Tarai ni valelinga mo sa boy ingkasa. Bati sa toronga na nroni na butini lingamu na ame. Ame. Yorto sanga ni vola kate seta koso na kubu. Rato baka bitu taki na kata ni lobo. Yarto ngai landekia ni sa voluta na ivaluya na kalo. Sanga mandanga ni boy virato ento na boy ni kubu sa nambuka. Se kama ento na vutsi ni angon rato. Malati ni ento voluta na ivalu na kalo. Sana voluta saranga baka binaka. Selemu tiko na kau via buna utaka. Nelong ku saya balakina na yalo tambo di kalo. Tu na via usenga usabi na kate me voluta na non rivalu na sekotingo. Merakila o yau ga utubala kana itubu ngona tsani wasendua sangani dona kala ka sangani da kabana kalo. Sa da kabana kakeninga. Sangani dona kala ka singani da kabana. Na vivalo to tagingo na botu housing ngo sangani tubala karto na evangelist se dona vivo sakinga na botu housing ngo ya tubala kana kalo. Malato ko kilati ko na dabola ko turu matiko. Doto vi brain tumor tiko nambongin dai warongo tiko mai sa tukuni viko ni sa sinrawa ni nambula sa sinrawa talangan ni bisele ni sa taratu na nomona na brain tumor go via kavi ko nambongin dai ni kuwa na sele na uluma na sele tangolo malai. Ena kato tano ko na thana baka vita na tumbunra ko tiko lumo na tumu na kalo na baka mulai ko. Tunako ya ulako mai merau nambula erau vale besar. I came that they might have life more abundantly. Kalau na bolu tono mai valu na bogani ko. Cancer kevin ni barongo tingo mai. What kind of cancer? Bone cancer? Blood cancer? Breast cancer? And na bolu together na kalau na bogani dai. Whatever battles you are going through. Nakalo na bulutan na may balo mo ini ko. Tiyo nan raw ba na matabu bali ni barong tumende inday. Sabi borong ati ko na teboro na no muni matabu bali. O via tuku ne ko na dai chisu. Na matabu bali ko ren sa ni kaboro. Ya na baka yang atakatalangan nakalo. Tatala na oting ko sa blok tikyaw.
block teki gana telefoni. Sega ni block kino lo malangi. Ni orai ngori ke orai tigo itumba ke bono tabo tu teki tiko o tiko barongo tumekina. Rai mande lo malangi sintona katumba tu ya. Sintona isonga tu ya. Me songota na no me block teki ko. E tantola tunga o lo malangi. Na binaka nom roma tubo bale. Ana baka yang teki mo rona kalo. Ke tiko nombong yang indai. Luta na nomi valo ni kuana turanga. Ena pakaya nga takatal nga bako binaka na nombola. Lebu na backslide ni borong tu nombonga ni kuwa. Lebu talanga ni saba kay na matay ni nomo ni lolo mabuana kalaw. Tonight is your night. Lako may betis. Kaloy na boluta na nomi valo. O wakila na taste ni kanalay takawa na kalugin nombola. Nga hirene o kitchen ni na loma ni buda ni valo ya. Sandandabo tungana yango saramate keditu abaluta na ibalu ya nakalo tungana bango nakalo be Josafati na kroni benga una rosa wulu ka nakalo turanga ka Josafati. We don't know what to do. We have no might to fight these great multitudes, but our eyes are upon you. The Bible says God said to that King of Judah, the battle is not yours but God's. Just position yourself. Stand still, you'll see the salvations of the Lord. Second, you know, when I value no na naklo. E vatra naklo mo duruma na ivalu. Second, ngano valuta. Nina valuta ko na no mi valu. Ena no muni ko na no naganga. Nina dola to ko na mo dola. Ena no muni ko na no bagate. Ngone vuli. Wakilani ndo fails on a lesson. Na kalau na sulebi ko na bukoy bagay kuritaki. Tigi mo gala ko na pasta kita nung bitorongi. Ona lay vuli na university, ona bakroy, ona daka binaka. Na kalau sa na voluta na nomi valo. Na mo gani sa nitay. Kaya tigo may vale, to sa ramay. Na ruangan na miniti na nogo besuriti na mo gani ko. Au sa bakila ro tigo may naitasiri. Ni kana takawa na kalau na mo gani na mate tau doko. Ena pamulay na lomani rarango. Puno tabo barroti mekina. Kalau ena pakamulay ko nambong dede. Nataba nga wala ka turumatiko. E kambi binga na mumpito na bakatulwa. Sonangaw na dando mandua. Wadar raydiaw. Yung sa suli na nung kumbula. E asara nga wala kinombula. Na mandua na singin na saraba kina na kaukuan ni kalo. Kaya mandua pati miyo kaya singa ni ray. Kaya mandua na maramatud na malaw kaya sa kanimula. Matakaw po ulan, yung sa kanimandua ta kanay tutuk kay Jisu. Ni sa ikuan ko na kauko ni Kalo. Meron akong mulay kinarasama ka mauta. Tarating ang biya ka na drugs, tarubaw ng ngonelewa. Doon na tarubaw, barokati ng buwan ni Kondo ng ngonelewa. Sabi, tarikam raw, tiko na mati ni ngungulata. Sabi, wala kami kam raw na St. Giles. Rula ko may nabang ni Kuha. Kalo na sirigi kam raw. Rula ko may bay Jisu. Anambong inday. Toboleng mo ng ron ng bong inikua, rano layado sa Reynandi, na ron at tunga ni Vico, na ibunaw ng bong inikua. Pati inikua na numbongi, wala ko may bejiso. Kama ko nakalo, may kitsoni, ni borokan nga na pilo. Laiva me daun renadina, ningay kailabaka, na iselewaw ni Chowa. Ni ko mo borokan na numbong. Laibu wana kalau me control taka na nung renre me voluta na nung may valo me radio sa tawa ni kuwa na kaya baka raw taka na kalau ina nung bola nung tambula me tala ko may bechi suya nung bola ni bebutun tu na bangko ko pita na napunaw tingo na singa ni pentiko salaw to ka na Londra erang kay Canada me kimay kita tu na pita ni bebutun nga so makimay buko din mo ni valo da. And other wicked money nang binak. Repent and return. Your sin may be wiped away in order the time of refreshing. The refreshing time may comes in the presence of God. Nangaw no sa rongo the bakilaki na niya ni unakoten din naman na message na bogin tayo may buwan na klo. Na oda tarayaw tiko. Sayali sa nga.
to bakila. Ni kuana no nambongi na kalo. Me uma into mo ngaki na ni kalo. Kia nambiwa ni wa screen na no gumbula. Ona raida talanga kia. Tu talanga bia ona dendre. Sing to vika tala ko tala tani tu ka nambongi ndai. Ia uma into mo ngani kalo vi ko di kuwa kia. Ko serangan ngau nantu no mai lo malangi. Mana polu tekina no mai balu. Mena no no nanganga. Sekan di orang ke polu tani balu. Gaya no kitchen. Sa mate ke tu bondo na kena mela. Sekan di ne lista lala. Langa weekend ento na seren tu wan masu. O sa va ke turanga. Ni teke bo. Au mbole teki ke muni na bongen dai. Bola tenu ni kalundina. Wena ka pagale na non na sarabi ke muni. Ena biasa ni non rai balu. Ni renanganga kina. Ni risa kalau mai weke muni na bongen kwa. Mai masu na baka binaka. Ni sana bi bakaya balati. Mereka utilisu na nomuni ganga, nomuni bakadingu, kena nomuni bi bakalunga taki. Masu na muni Yesus Kristo. Na bakang bulan dinan dololoma. Dua-dua. Amen. Atau sekan di balabu na kubisureti. Kiang balabu. Ena ruangan na minitsi. Balto kila. Usawa siya sarap kabina kabi ko di ko na mo sa nikala. Nilangan nga na siya nagoka. Ako may bitsis. Lako may bitsis. Kati ko may bala, lako may naukang. Siya warong ti ko may kamay. Napuno mo to, tukin ako. Ito rumay turangan. Solomon indo na kangay ray na rawa. Tuno ko ni sangan kay daw list tala may no ni santa utaw tinawda. Ni santa ungere indo na ololo tilo malang me buki me uda. Sangan na may kumukumu ni nauda amen ala hotel. Ko tu na tiwa ko ng bongin indai. Kana sangan na kay list tala may. Saran na kay vital no taka. Isa na sangan na list tala may. Kesasangan ni lestalmai God nangaw na ko kati ko na daw na tolutin kan dua that God made everything beautiful in its time. This is the right time for you and from God to receive your breakthrough. Just come to Jesus. Kunya rongoda ng bakasama. Rongoda na kasaya balatiko na ilong. Pelatihan na kai biya bos dikin na bego na kalo. Talangan to na ser sana dabo no kubay sureti. Nakamay. Kuan yo salata. Na kai na biya takamo na kalo bego na bongin tay tay. Kuan na voluto no may balo. Ano no mo na no nanganga. Amen. Never nga o Jisu. Labat na tayo na lingam, alamin nilingan na sarenda. Alamin nilingan na subisyon. Victim ito ang managanga. Ito ang managanga. Sangan ito analis talal. Yesus
bagalevo Jisu. Oh, isengan indo ane lestala. Pinakawalevo na lang kumay. Tukuna ba ang Jisu ira kedera sala ko may biyaw. Sa katalin ng kailay mo tumerala ko tuwalo biniali. Ni kuha na may valo sa nabalutan na kalo. No mo na ng ganga. No may dola-dola sa nadola to kwaya. No mo na bagding. Sini kalima na maraman to barong at ni kuha ke. Pagi ke pati ke na barong man bese bura-bura. Tas sokot ko nakatuningon. Ngan reboti ko mabalu beni. Tonight is a night of breakthrough. God will open the womb. And He will bless you with a child. Nangaw na dapat ito yan ikinanabasong ko na bakla ikatemo. Bisa tiga bu yapala na kalo. Dalawa na katunuan. Sa wala na kanang balabu. Sera sa bagi Diyos ang ulo balala. Sera nito dalawa nga nakatunuan na kalo. Elizabeth oyanda. Ana kababi ko na bibakurong buitaki. Nakalo yan ang bongin na inday. Bombotodoko. Kau barong may balang New Zealand, Australia, Europe, Tokalo, Loma, New Islands, Tuvalu, Tokelau, Tonga, Samoa, Papua New Guinea. Unada barong may kina. Kalau ni biasa na kina. Barong mendaro na masu ni baka tutus. Talada mo tutus kina, maborokan ng bilo. Raniwangka na dina. Anda tamatay bala-bala dato doko. Roma tolu rasawul ka tolu sa bala-bala da tamatay kina nga. Anda sekan dia dobra na kay roko bikina na kalo. Doang ay sekan di bala-bala da. O Jisu mbalati ni kuni-kuni tay ko na ala tambo. Tevi ta ka ko kuni-kuni tay na bala-bala da. Au sutu talenga may na bala-bala da. Ay siya tu na kau tamatay tembe ng usigal-galewa. Au bulo mata kira tamatay tembe ng usigal-galewa. Pita ka ko ni lakot ni biaw ni sa tamatay bala-bala da. Sido teman-teman doon. Nana batu saikan na. Meron yung bako na kalo. Worokin ang bilo. Merlaw rin nararaman ni kalo gina nandang bula. Naitaltalong to batu tu sa nabi singa. Singa nito nabi saw. Malati ko batu tu sa walit nga natembe ng sumo. Roma tinitikin na diyon na tini. Nasa batu sa natembe ng sumo. Badi na taman na bunya lo. Mani atu da katal man Mateo Jisu. Ano ba mulai. Napakatutusan ni ko. Menduatan ni doon doa. Melako may nabunya lo. Nisala ko may nabunya lo mo sa vinggo matalang akina. Ni nasotabi ko na kalaw ng bongan na inay. Balate ilebo ko itiko iloma. Laylay ko itiko buru-buru. Mabato do ko ba na matawa na kalaw. Baka murumuriwa nang gagani masulakan-lakan ko. Turanga Jisu. Au bakan tinan-tinatakan ni utamatay bala-balata. Au rongoda na nomuni po sa turanga. Au kila noni bakayara ratagi undi namay. Au sala ko may kinabike mani niungan reba ng bula. Ni bosota kede nunggu balumulumo. Ni bokota na nunggu ibalabalada. Au sampi tento na bakatulawa turanga. Me usa taruke mani Jisu. Mani sana nunggu tui. Ni liu turanga. Au sana muria na mawe ne apa mani. Kentua na lewa mea kina nungkumbula. Nomu ni lewa nga Jisu. Winaka bakale besar turanga. Au samarau. Sampo di kede nungku dala. Sabolena da gune bole nimbula. Au sananganga endai-endai. Ena bugui Jisu Kristo. Na nungku turanga. Nungku ibakam bulan dina. Dauloloman tuan-tuanga. Amen. Turanga resangan nila ko may biyaw. Erala ko may beke mani. Erala ko may nirekila ni abosan di na beira. Duyo na ibalu titiko. Duyo na idolo-dolati. Sakaw kede may beke mani turanga. Au sampo le tei ke mani tigo ni kuwa nungku kalo. Berarti ni aka kentu ya bosan dondo. Me bosan dondo nga enerda mani. Sangan itu adalah estelala.
Irna toy mater na bambulai. Irna besuke resreki. Irna tu dala tu sampai baka tundonu taki. Irna tu na butosa de labir no menira rama. Irna toy mate turanga. Irna stabu tu na ndrende mate bubale. Sana baka vina katake morto kemuni. Na kalau to bi baka dua but you are the God of reconciliation. Na baka vina katake non rotu mate bubale. Na wale sa no muni kada non rivalu. Sa non no muni ganga. Muni rokobi kina na kalau. Mas na da muni Yesu Kristo. Na baka bulan din ang dololoma dutongan. Labatan na lingam ko to mate. Kun mandoa. Ondo talon ta ni wa pralasi. Kalau gay baka bulayaw. Labatan na lingam kun mandoa. Pinakanda mo ba todo ko. Labatan na lingam. Turang sangan ni una tambakira. Ni satu ngayasan na kalau kayawan ay suler tukar. Ni tarana ulun rato mati kinamboto ni avanra. Baka binatang na mona na sui na lewe na rana nabi na ua. Ibi na uto na yate na tabu imbudo na yate puso na binon rekinindra. Na kulit turanga na lewe. Nunggu kalau na katuningone na sudu. Nandomo na nunggu turanga. Ni baka rusan na mati na kau-kawa ni atay Jisu. Tango tu na kes. Baka rusan na takan-takan ni muto-muto. Turanga. Kaya maniniaka ni sing nilaka-laka na lingamu ni muni na bibambulay. Sa katalangan ni bimbi ng talingamu ni muni rongatan ni may maso. Niya kahit tartungan ni adamu ni Otsoba Rafa nandaw ni bibambulay. Nawali uturangan ni natango tuwi na kas. O sa bakila ni sa tarir na lingamu ni mana. Saya doon ng bulo niya, kausala ko may meron ng bula. Ng bula raw walib sarbi. Nawali mo nuweni kaya manikuita may kalibari. Sarabula kinanday-inday. Masya na damo ni Yesu Kristo. Na ibang bulan din ang dololoman doon-doongan. Amen. Vana kamo na dakava ni osale sungo. Da sala ngo ta sanganga na ibalo. Na yalo vela vela ko e baka to mate tagi kotiko. Ko e baka ndro tagi kotiko. Ko e vala tiko no mata bu vale. Ko e elana tiko no muvuku me kuno pasta no vitorong. O ko sandro sale tu na buno lala. O ko na listel mai. Redo ko no mumbula ni salala. Tatapi rake koto me vitu e davalevu. Rangka me ballo matang no mumbula. Nakama na takabo iko e vana ka. Matai wili ka baka levu no mi bola tambo. No wili ka no bola tambo na kaukuan no mu baka mbauta. Kaya tiko no bola tambo e na mateni tsoni valima. Ongonga na kaukuan to na rawi buruburukin no mu doba mbauta. This is the victory that you can overcome the world. It is your faith. And faith comes by hearing by the word. The wili bola tambo levu kaukuan no baka mbauta. Iko na baka malungulong tak setan. Kaya ka ruang masu baka levu. Na masu yan to rerba ko setan. Kau cisung me kedi semani masu me kakun mundo. Kakun rawi kem do na ber. Bisa otak. Mundo na masu rawi ko na ber. Bako ko sar na masu. Kaya daw 5 na miniti sa ngamit tini. Kaya sa tini tiko tulo sa 10 miniti. Na lebu nga ni masu. Na lebu ni tombol ni setan. Kaya nga tolo. Kung nakabatay lento na kada. Nakalusang buko na non dari walwala. Sa baraw sarang ko ko me voluta na numi waluto doko. Na numuti ko na nanganga. Kaya ni kabanga la ko sarilo. Tano matano tuwa Kristo da wolewena. Guru na isung-isung lo tu binaka. Lain lo tu kina. Ia mo karaba na kalo. Kunang karaba na lutu. Kau cisu wana marama ni Samaria. So ni wasya baro sa wul kaba. Ayalo na kalo. Irke den dun merlo tuwa ayalo. Babaka indina. Lako vital-tala. Sebe fada. Kyo katolika seo Anglican. Tu na usabi sao. Mi ubaka yang ngatakin na lomani lutu. Lako na youth. Seo mata bitokani. Seo lako na CA. Seo lako na suka di marama turanga. Daun kirilali leno matsere. Dona kamo takaba merane osomikin. Kalau eso manadadak. Sing ni so manandandame. Tapi lomani bakalewu. Kalau mena lomani kanda. Ena dakatiko na buli. Ena hall. Wotu housing. Abina bale turen koro. Kalau ngate ke monichi ko na kalau. Ena daun tu tinga na yawa na biya kabi. Leso ni binaka. Tunggu Solomon ke sangan na buli, na rusa na tamata. La buli na lesson sangan ni bisa utaka no mulutu, bisa utaka nga na no mumbula. Pato na torting na taltala, nangay may kadi bagitiko, kuna talata na bulia. La buli kina, na matua da no mumbula. Bagayalo, mereno reda kina na kami-kamida, ningarabi kalo. Kesotala na ka, obina kata, me masulaki, rato na bola ya, rato ka ni rato ni taltala, rato na gasi, biuta kina na kao nganreba, mereka nalai masuk lagi tahu tu kena tinggi ni papa ya, enam bong ini singa na indai. Kalau sana
voluta na nomi valu ena nomo na nanganga sengani to vi kemoni ena sengani tukunyal dana tukunyal to doko ini dona kasada kaba vi kona kalau osakila ni savoluta ko nomi valu baka bini bina kata ko embala to koenga enona tiko nanganga osale inganga kina Bobo to doko to vi kanta na sere we give all the glory to Jesus naka sati ko da sana na kalau osabakila yelong ni sala ko tani na kansa sala ko tani na mosini ulu mosini kete sala ko tani na mati di kuli la ko tani na vengo ada na vi mati kete nga sala ko tani telenga nruka la ko tani na backslide sala ko tani na mata mata ni loloma la beta taki kina na kalau la beta kena dilinga la beta dilinga receive victory talaga si may Tanga tu dagi kina na kabini kuwa da butu mandanga no wos di wakabini binaka lebu wana kalu ena bongin ding dai na kangu rani ola ko mani kuwa ni bakara tiki ko mana kalu mamai tigo kina bongin di singa ding dai kima mi bakabini binaka bi kemuni na kalu ena bongin di kuwa ni rani kima mi la ko mai turanga kima mi bakila na kalu ni numuni indina na kalu ni balu ena bongin ding dai sabaka bini binaka taka baka lebu turanga na kena rongo jina no muni bosa turanga to mata ki baka bini binaka taka turanga no bulan no muni lumuti men to mo muni tiko be ki mame no bongi dai kim sa baka bini binaka taka baka lebu turanga na kau ni baka rauta na kalu na kena ngona tunu kim mi lago mani ko turanga kim baka bini binaka taka kim lesu ni ko kim mi sa ko teles no muni baka jing binaka baka lebu sar turanga no rambula tiko na lo muni tiko binaka ngo no bula na turanga ni koro kakina na bi matu wale baka ndua era tiko ke turanga lo muni pana mbogi ngo mer mai rongo da tiko no muni bosa kim ba bini bina taka baka lebu turanga na bi kau ni baka rauta na kalu bina baka lebu turanga na bi matu bo wale ke so tawi tiko na bula turanga bele tino ni kalu do be stavi bina baka lebu sar turanga na ngono bina ngo na bi was to do tiko na mbogi ni kuwa era mai ke asina kalu me siamo idubu na kalu singa toka kakine olo sara batu karasa barabi bakakina na kalu korlebu im sabaka bini bina kataka ena bogi dindai bina baka lebu sar turanga na bi kakere im sabaka bini bina kataka turani oni baka tu baka dua taka dabi ni uza mai malangi mereni kime mi rongo da bina kana tumamuni ena bogi ni singa dindai
Pinakabakalebu talaga turangan na tumbula. Nang taon ni Bibakalo taki. Turangan na ital-talangasi ni Bibakalo taki. Irna kena ital-talangasi. Naturbo kena ngone lewa. Era sulit tigo ng rambula na kalu. Mengkarabi tigo na zaka-zaka. Meron ni bakale sui tigo na yalo. Beke muni na kalu. Pinakabakalebu na tumbula na mata sere turanga. Tomo ni sere ng giring-giri. Kiem saba kabini binakatay kemuni. Enang bongi ni singin dai. Pinakabakalebu sar turangan na ngono binakonggo. Pinakabakalebu na nomuni beitale binang bongi ni singin ni kuwa. Kimami maso na baka bini binaka. Siya nga talindo na yala. Ya zamu ni nga chisu ni mami turanga. Ni mami baka mbula tali hindi na. Entuan-tua nga. Amen. Lulubi ko tiga samu. Enang bongi ni kuwa. Ikenda na biyokan enang bongi ni indai. Ni utingang ko nag-isurat at tingong manay tatalanggasye. Ni baka lutagi mengola daga tingong enang bongi ni kuwa. Au kirikim doon ang doktor Suling ngola daga matangamay. O bambuti ni tonton mentonan da titi bagaimana lumuti ni kalau ena bogi ni kuah ena bogi ni tugu-tugu da samai rongola ena bogi ni indai au suri tikem dona torti na soli ngola daga tingo matanga mai ena bogi ni kuah pakaro mertuna langa tingo na matsere dona sere ena bogi ni kuah buno matanga tukina ena bogi ni singa ni kuah au kilani nonton sore ni kau samai tiba gi weekend na bogi ni kuah na bosi ni kalu pakaromenda na tiba katale na buana kalu na kain dono menda na sulewa merini buke to so itiki na tata ni kalu ena bongi ni sini ko bomba mantanga na masuk ki baka bini ka beke ni na kalu ena bongi ni baro turame ki memina tiba kana kalu na sorni kau ki memia baka mbota na kalu sini solitiku wa indona tamata solitinga beke ni na kalu mito so itinga kina na tata sabsaba ni lomamuni na wale una ngono bina kongo kime mi masse ne baka bini binaka na zamuni chisu ne baka mula tali ndina entuan-tuanga amen kere to sede sakti ko maikem duna torbo kere mo to sakti mena bogi di kuah do matanga na sere mula wiki anda enang bogi di ndai ngole sakti ko mena bogi di kuah to sumai bogi di kuah Oh,